das auch nicht, das ist Setup, ja. Du bist nicht, was ich bei uns. Ja, das ist wahrscheinlich. Ah, doch, du könntest, ja. Ja. Voilà. Okay. Das ist gut. Ja, nur dran. Wenn du nur anguckst. Okay. Das ist nicht krass. Ja, machst du eine Notification? Das ist dran, ja. Ja, das klappt. Guten Mittag alle Guten, willkommen hier bei unserem Fragen und Antwort über Facebook. Zusammen organisiert mit LCGB an der Santé. Mein Name ist Dr. Tom Denzer. Ich bin Virolog für Beruf. Ich arbeite seit ein paar Jahren hier bei der Direktion de la Santé, wo ich mich an der Krise natürlich ganz viel um den Coronavirus gekümmert habe, vor allem mit Teststrategie, und noch involviert sind an andere Mesuren hier im Haus. Vielleicht für direkt so organisatorisch gesehen machen wir hier Frohen für allem dann auf Lützeburg bis um 6 Uhr. Und ab 6 Uhr wollten wir dann gucken, dass wir die ganzen Facebook Live dann auf Französisch machen, für das ein bisschen mehr einfach zu machen, dass Leute, die hier Lützeburg können, dem auch können besser am Jahr einfach vivieren. Und dann nach es so an der Sache vom LCGB, also effektiv, all die Frohen zum 3G, und da gibt es sicher eine ganze Reihe. Verschiedene Sachen sind klar, verschiedene Sachen sind noch nicht klar und noch nicht fix. Ne? Ich meine, das Gesetz ist noch nicht raus. Aber wenn ihr dazu Fragen habt, dann melde ich einfach beim LCGB via Telefon oder via E-Mail an Sie gehen die Antworten lo. Auf jeden Fall an den nächsten Tag werden sich noch paar Sachen tun, an Sachen entwickeln. Wie gesagt, das Gesetz das ist noch nicht da, das ist noch nicht gestimmt. Das heißt, da kommen noch Änderungen. Das heißt, was haut vielleicht kein kommen, das vielleicht nicht um den richtigen nächste Woche. Dafür halte ich Laufenden dann schwätzt man der Vertreter über Telefon oder über E-Mail. Kommen wir zu dem, was wir normalerweise immer machen. Und da freue ich mich, dass ich das mit dir enger intimer Runde kann man schreibt einfach Frohen ran. Wir gucken aus die Jungen und probieren die dann direkt so schnell wie möglich zu antworten und noch so genau, so detailliert wie möglich zu beantworten. Von bis, wie gesagt, ich kann noch über 3G allgemein Sachen so, wie was am Neuen könnt, also ein bisschen schwierig, weil nicht fest ist. Wir haben eine frohe Schorakrit von ihrer Seite, wo wir angefangen haben, oder schon über die Woche, und noch froh, die Leute immer haben. Und dort Markt gefragt, mit der neuen Variante, bringt die überhaupt etwas, sich überhaupt impfen zu lassen, oder soll ich lieber warten, bis Impfstoffe daran angepasst sind? Also das ist so, die wisst, dass immer verschiedene Varianten da sind. Wir haben immer Varianten bei uns. Im Moment haben wir Delta-Variante, die wirklich high zu 99,9% da ist. Auch die, da gehen nicht Unterstufen an der Delta-Variante. An die neue, die wir ja am Anfang ein bisschen müssen aufpassen und gucken, wie es ist, das ist die Omikron. Für was ist das ein bisschen schwierig, mit der die hat immens viele Mutationen an all Delen. Und notamment auch eine größere Mutationen am Spike-Protein. Das Spike-Protein, das ist ein Teil, ein Protein in Eiweiß vom Virus, den der Virus mischt. Und darauf auf dem Spike-Protein basiert als ein Impfstoff. Und da haben wir nicht den Omikron oder den Delta-Variant geholt, für den darauf zu basieren, für den Impfstoff zu basteln oder zu bauen. Wir haben die Wuhan-Variante geholt, die Anfang Dezember 2019 und Anfang 2020 eben den Tour durch die Welt gemacht hat. Nur ist es so, wenn das Spike-Protein immens verändert ist, dann haben wir das Immunsystem Schwierigkeiten oder mehr größere Probleme für den zu erkennen, also wären wir gegebenenfalls nicht so gut geschützt. Und das ist gerade der Markt sieht, soll ich mich da noch impfen lassen mit den Impfstoffen, die am Anfang gegen die Wuhan-Variante sind, und hilft denen etwas. Am Grundsatz muss ich sagen, der Coronavirus, ob es Delta, Alpha oder Wuhan ist, den ist nicht grundlegend verschieden. Das heißt, eine Impfung hilft immer und hat immer eine Cross-Reaktivität. Das heißt, wenn der Virus entfernt verwandt ist, just an ernst das ist, hast du immer Antikörper an Weißblutkörper, die du gegen kämpfen und du bist besser geschützt. Das heißt, du hast, wenn du geimpft bist, einmal oder zweimal geimpft bist, bist du gut geschützt, wenn du dreimal geimpft bist, noch besser selber geschützt. Und dann hast du Antikörper, zum Beispiel, die den Virus können neutralisieren, und du gehst können kämpfen. Das ist aber besser, wie wenn du nicht geimpft bist. Und dann hast du den anderen Teil von der Immunität,
das als die zelluläre Immunität der Tisch, das sind Zellen, T-Zellen dann an dem Fall, die am Körper rundherum gehen, an die Zellen, sich um Zellen undocken, für zu gucken, aus die Menge Zellen, die man am Körper haben, ist die noch normal oder hast du etwas was komisch ist? Weil Zellen weisen das unter Oberfläche und was bei ihnen dran an der Zelle 4 geht. Aber wenn die gesehen, dass etwas anormal ist, dann machen die Zellen Futti. Und so kannst du dann den Virus eliminieren aus den Zellen, weil die Zelle, wo der Virus dran ist, die Futti gemacht. Und der ist unabhängig vom Virus oder vom Spike-Protein oder von der Mutation oder von der Variante. Das heißt, den Teil von der Immunität funktioniert immer noch weiter und dafür bist du viel, viel besser geschützt mit dem Impfstoff wie ohne Impfstoff. Also als ganz klar, los ich impfen, dann gibt es auch den Booster, das gibt es ein besserer Schutz, für das man, auch wenn er nicht perfekt ist, auch wenn ein bisschen Männer gut kann sein, für Omikron, wegen lo Delta oder wegen eng Alpha-Variant. Dafür das ist ganz klar, los ich impfen, das ist ganz, ganz wichtig. Ja, eng aktuell Protokoll die Impfung bei Kanner in der 12 Jahre, ja oder nee? Aber da muss ich sagen, wir wissen, dass in der Situation so ist, dass immens viele Kanner haben. Wir testen noch viel an der Schule, ne? Die wissen, ja, 2-mal die Woche, gehen wir 3-mal die Woche. Sicher geht es weiter, Kanner gehen nicht wirklich krank. Es gibt verschiedene Fälle, wo Kanner aber krank gehen. Und natürlich ist es so, wenn Kanner heimkommen, bei Mosch, bei Bumi, bei irgendwen, da können sie leider wegstechen. Und dann, bei mir ist das vielleicht mal problematisch, wenn bei der Bumi, die nicht gut geschützt ist, weil sein Immunsystem einfach nicht gut ist, kann sie die ausstechen und die kann auch krank gehen. Das heißt, der Virus geht einfach weiter. Wenn man Kanner impfen, hilft das für normal, dass die überhaupt nicht krank gehen und noch keine Komplikationen haben, weil Long-Covid geht doch bei Kanner. Und zweitens verhindern wir, dass der Virus weiter kann, dass der Virus bei uns heim könnte oder bei uns Großeltern geht. Das heißt, wir verhindern schon auf 2 Niveauen Schlimmeres. An dem Sinn ist es für mich schon wichtig, dass den Kanner impft. Für allem auch mit den Varianten, wo wir wissen, dass sie mehr infektiös sind. Und wir können den Virus nicht losgehen oder bekämpfen, indem wir just 75% von der Population geimpft haben. Ja. Das ist die eine Sache. Den Impfstoff, das ist auch schon ein Drittel von der Dosis, die ihr kriegt von BioNTech Pfizer, wie in Erwachsenen. Und den hat ganz, ganz gute Resultate gewesen an den Ländern, die schon eine Woche lang impfen. Und sind quasi überhaupt kein Nebeneffekt, das sind Männer, Nebenfolgen, wie Kopfweh oder so, viel Männer, der falls die bei den Kanner wie bei den Erwachsenen. Und wie wenn sie extrem gut geschützt wären oder Impfung, weil sie ein Immunsystem von einer Entwicklung also auch ganz, ganz gut darauf reagiert. Für mich und ich selber kann an dem Alter also effektiv ganz gut für Kanner impfen zu lassen. Dafür ich glaube ja, mehr natürlich muss ich sagen, es geht natürlich auf Russland, gibt leider auch Leute über 50, 60, die große Risiken oder die Risiken an Kliniken zu kommen, weil das sind die am Moment an der Klinik leihen, die sich nicht geimpft und ich meine, wir sind noch bei 15-16%. Die bieten es wirklich, die geben wirklich viel mehr und Herzlehen nach sich impfen zu lassen. Wie kann er. Wobei beides hilft, dann alle Impfungen zählt an dem Fall. Serena sagt, ich kriege für kurzem eine Boosterimpfung und auf meinem Impfzertifikat steht keine Gültigkeitsdauer mehr drauf. Wie lange ist das ein Zertifikat dann noch valabel? Ja, das ist ein guter Punkt. Das ist eine Diskussion administrativer Natur, noch medizinischer Natur. Wir wissen nicht, wie lange am Anfang die Impfung gut wirkt oder gut hilft bei uns. Wir wissen, dass Jahren gut hilft so gut genug, dass er von einer Variante im Jugendstock ist. Wir sind nicht genau. Wir wissen, dass Leute können Jugendstock gehen, obwohl sie geimpft sind, obwohl sie 2 Dosen hatten. Wenn sie 3 Dosen haben, gehen sie viel Männer schnell Jugendstock. Wir wissen aber, dass 2 Dosen und 3 Dosen verhindern, dass Leute eben krank gehen. Die Gültigkeitsdauer war initial einfach mal auf 12 Monate gesagt, auch als administrativer Weg. Jetzt gucken, wie geht das damit weiter. Und am Ende ist keine Gültigkeitsdauer darüber, weil man muss gucken, wie lange man das auf einem europäischen Level wollen akzeptieren. Und die medizinischen Staaten gucken, wie lange hält das. Es kann sein, dass die Drittdosis eben also effektiv viel mehr lang, viel besser schützt, dass man ganz wenig infiziert. Da gesehen, die 3-mal geimpft sind, kann aber auch sein, dass es nur 6 Monate einfach eine ganze Reihe Leute infiziert gehen. Auch wenn sie nicht krank sind, sind sie infiziert und dann müssen sie sich überlegen, ob ihnen nicht einfach ein Booster gibt für die Propagation, also dass das Virus nicht mehr rundherum geht, für das zu unterbannen. Und so sind wir flexibel, wenn kein Zertifikat definiert ist. Weil sonst hängt man natürlich mal daher nur. Nadja sagt, möchte die überhaupt Sinn, die Kleinkanner in der 12 Jahre impfen, wenn nicht gesagt wird, dass hier das Immunsystem noch stark genug ist, sind negative Konsequenzen nicht so groß. Also das Immunsystem ist stark, aber eine Impfung muss ich vielleicht ein bisschen ausholen. Eine Impfung, was möchte ich?
eine Impfung geben wir dem Körper, aber wir weisen ihm, hey, das sind Eindringlinge, das ist Besen. Und du musst dich schützen gegen den. Du musst einen Ofen aufbauen gegen den do, weil wenn der lo könnt, da kann es schlimm gehen, dafür berät dich einfach drauf für. Mehr als nicht. Das Immunsystem bei den kleinen Kindern, wie bei den Erwachsenen, wie bei den ganz allen, ist dafür verantwortlich, für das Virus zu bekämpfen und aus dem Körper zu kriegen. Das ist das Immunsystem, das ist nicht der Erwachsene. Der Erwachsene weiß eigentlich just, dass es an der Weise, ob er weh, dass der Körper da fertig wird. Das heißt, wie ich für schon gesagt habe, für mich das Impfen, ja, effektiv sind die 4 Behalter, die effektiv sind. Es gibt Kinder, die effektiv Nebenwirkungen haben oder wo es problematisch ist, aber das ist ganz, ganz selten natürlich. Und dafür am Sinn von der Santé publique, also ganz sicher besser kann sie geimpft wie nicht geimpft. Und die Negativkonsequenzen sind effektiv ganz, ganz klein und überschaubar für die zu impfen. Ne? Aber natürlich muss alle älteren Teile das selber entscheiden, wie das tut. Und ich muss sagen, für mich selber muss sagen, ich bin natürlich viel mehr froh, wenn man eine Impfung kriegt, wie das der Virus selber kriegt, weil bei der Impfung wissen wir, dass just E-Protein produziert. Aber beim Virus, das ganze Virus mit lauter Proteinen, die lauter Sachen machen, wir kennen verschiedene Sachen, was der Virus macht, verschiedene Proteine wissen wir aber nicht, was sie machen. Das ist für mich, wenn ich eine Wahl hätte, ging ich lieber mit dem Kant den Impfstoff gehen, wie in dem Virus aussetzen. Der Josse hat die Informationen, wenn Totimpfstoffe von Novavax an Valneva zu Lützburg könnte verimpft gehen. Für dich gehe ich mal so, dass ich froh, die ganz, ganz oft könnt. Totimpfstoffen, ich will nicht mich impfen lassen, weil ich will einen Totimpfstoff. All Impfstoff, die das als ein Totimpfstoff. Den AstraZeneca als ein Totimpfstoff, den BioNTech Pfizer als ein Totimpfstoff und den Moderna als ein Totimpfstoff. Auch der Sputnik als ein Totimpfstoff. Ja. Was der heißt, das kehllewische Virus, den er gespritzt kriegt. Wir kriegen Moderna, mit BioNTech Pfizer, da haben wir ein Stück RNA, also ein Stück IF-Material vom Virus, was just für das Spike-Protein kodiert, just das Stück, als umhüllt mit Fettsäuren und das spritzen wir an den Muskel. An der Muskel wird das Protein produziert und die wird dann außerhalb von der Zelle dem Immunsystem gewiesen. Und die erkennt ihn dann, den muss ich antworten. Das heißt, am Moment gibt es keinen Grund für zu sagen, ich will einen Totimpfstoff. Ja, der kann nicht mehr Totimpfstoffe, die du machst im Moment bei uns. Das heißt, das ist schon mal das Erste, was ich muss sagen. Der Novavax ist effektiv ein interessanten, Dinge, es gibt eine ganze Reihe, 5, 6 verschiedene Plattformen für Vakzine zu machen. Ja, da gibt es den Messenger-RNA, wie man den haben, BioNTech Pfizer an Moderna. Mit gibt die ganz klassischen Methoden, wo ein Vektor holt von einem anderen Impfstoff, von einem anderen Virus, wo in dann einfach das eine stramm ist, und das ist im Fall das Spike-Protein, und dann verspritzt, das ist ein Johnson & Johnson, und dann auch den AstraZeneca. Und da kann ihn auch DNA gehen, einfacher gehen, kann ihn auch Proteine einfacher gehen. An der Novavax ist am Anfang so einfach Protein, den er ragget. Den großen Nachteil von Proteinen ist, die Plattform Proteinimpfstoffen, also von der oft nicht so stark Immunreaktionen hervorrufen, wenn es just ein Protein gibt. Und dafür muss ich natürlich, bei denen gibt den Adjuvanzen, wobei der Tisch gibt Materialien oder Stoffe bei, die eine gewisse Inflammation am Körper provozieren, also eine Reaktion am Körper provozieren. Ob die Adjuvantien sind oft Leute, die allergisch reagieren, und das ist meistens ein Problem bei Leuten, die Allergien oder so. Was gar nicht der Fall ist beim BioNTech Pfizer oder beim Moderna, und dafür ist so viel Wert auch wir an der Wissenschaft, an Virologen, im Funk, das als ganz, ganz flotten Impfstoff kennen, weil du hast am Funk gut nicht dran, wo die Leute allergisch darauf reagieren, außer PEG oder so, mir das ganz, ganz rar, dass denen darüber allergisch reagiert. Wobei bei anderen Impfstoffen mit den Adjuvantien die Leute ganz stark darauf reagieren und auch nicht nur mal geschwollene Arme kriegen, wirklich in anaphylaktische Schocken kriegen, weil die Körper ganz stark darauf reagiert. Dafür, der Jos Fred dann, das just für den Jos erklärt, wie das ist, mir finanziert an die Novavax wird wahrscheinlich Anfang des Jahres auf den Markt kommen, wahrscheinlich März, April, was ich so gesehen habe, das ist auch nicht klar, weil die Dokumente sind nicht ganz fertig und das nicht analysiert von der Europäischen Medizinagentur zu Amsterdam. Und das ist nicht gemacht. Aber die werden aber kommen. Aber wie gesagt, ich ging mich noch nicht darauf verwetten, dass die besser wäre, ganz sicher nicht. Ich aus dem mehr schwach von der Immunreaktion, den er möchte, wie die anderen Impfstoffe, die wir kennen, aus Erfahrung hier von Proteinimpfstoffen, plus das Problem mit den Adjuvantien, plus das große Problem ist, wir müssen immer daran denken, im Moment sind wir an einer Welle, wo wir Delta haben an der ganzen Welt, wir haben überall Wellen, und wir wissen nicht, was mit Omikron, mit der neuen Variante ist. Das heißt,
ich ging noch nicht das Risiko angehen, zu warten, wann ich mich kann impfen lassen, mir zu schützen, so gut wie es geht, direkt meine erste Dosis holen und dann meine zweite und dann mein Booster, wie das ich noch warten, ob März, April und dann vielleicht den anderen holen und dann riskieren ich aber vielleicht schon infiziert zu gehen, weil die wissen, dass mir 500 bis vielleicht noch heute 600, über 600 neue Infektionen wird man melden. Das sind da ganz, ganz viele. Ne? Und die Chance, dass ich umgestartet bin, als Loben viel mehr höher wie für 2 Monate. Joy sagt, mein Kind geht dreimal die Woche bei Bomi. Wie kann ich mein Kind prioritär impfen lassen, für Bomi zu schützen? Das ist genau das. Erstens mal als hoffen, dass Bomi geimpft ist. Ich hoffe, dass dir oder Joy auch geimpft ist und dass die Leute rund um Bomi geimpft sind. Und der nächste Schritt ist effektiv, dass ihr sein Kind auch impft, für das Bomi geimpft ist und eine gewisse Immunität hat und die Leute rund um Bomi auch geschützt, geimpft sind, sodass das Bomi matt schützen, sodass die Chance, dass der Virus rund um Bomi präsent ist, nicht mehr da ist. Was du was du könnt, also von den CSMI hat ja gesagt, alle die Kanner sollten geimpft gehen, die selber vulnerabel sind, also die geschützt müssen gehen. Und dann noch die Kanner, die an einem Umfeld sind, wo Leute vulnerabel sind, und zum Teil als Bomi zu schützen, ne? Weil wir wissen ja, bei dem HIV-Virus, was dem mehr alles, was den mehr Risiko hat. Und da müssen dann effektiv gucken, wie der den dann entweder mit dem Doktor schwätzt oder eben die Klarifikationen, die noch kommen werden, wen sich dann da meldet. Weil die Impfstoffe, wie ihr wisst, kommen ja mit Dezember recht dran. Und da wird man auch klare Indikationen geben, wen sich kann melden, für sich impfen zu lassen. Mit Joy, ich kann da sagen, du hast Chance, dass du kannst mit dem kann schwätzen und der kann dann noch ummelden für eine Impfung, so schnell wie es geht, an dem Fall, denke ich. Fernando sagt, schon nur den Flyer kriegt, wo drauf steht, dass er sich den 14.12. testen soll. Was soll das bringen? Sind die Schnelltester für die auch verlabel, wenn ihr geimpft oder ohne Symptome hast? Ja, das freut mich. Wir haben darüber geschwätzt. Im Moment ist es ja vom Dienstwoch, wo wir am Gang sind, heute promoten und zu machen. Und effektiv ab nächster Woche haben wir einen Testwoche. Die von der Testwoche ist am Anfang ganz einfach. Wir wissen, dass die Zahlen ganz hoch sind. Ihr wisst, wir hatten die Large-Scale-Testing, wo wir alle Woche 50, 60, 50 Leute getestet haben. Aber wo wir eine gute Vue auf die Landschaft hatten, auf Lützeburg hatten, aber wo wir auch ganz viele Leute entdeckt haben, die das Virus hatten und selber nicht wussten. Den UT haben wir im September nicht mehr geholt, wenn wir gesagt haben, Zule gehen natürlich rauf, sie ganz viele Leute geben, so braucht man das vielleicht nicht mehr Monate, aber eine Reserve für Schnelltester gehalten für einige zu intervenieren, wenn Zulen hoch sind. Und Zulen sind hoch, schon ich gesagt, wir wollen probieren, dass es nicht ausartet, dass es nicht so schlimm geht wie an den anderen Ländern. Also wir wollen probieren, dass man nicht neue Mesuren holen und nicht müssen an den Lockdown gehen, wie Österreich hat an die letzten Wochen, oder dass Kaffee zugehen, Restaurants zugehen. Wir wollen das vermeiden. Und dafür sagen wir, komm, wir gehen testisch 2-mal an der Woche, für so gut wie möglich die positiv Fall rauszufinden und zu identifizieren, sodass die sich an Isolement gehen und dass dann noch kann Contact Tracing kommen, dass die Leute, mit denen wir in Kontakt waren, an Quarantäne gehen und daheim bleiben, also dass man Propagation vom Virus, also Weitergehen vom Virus unterbannen. Und da gibt es Beispiele an anderen Ländern, in der Slowakei haben sie das gemacht für ein Jahr oder so, wo sie 2-mal die Woche eine ganze Population probieren, einen ganzen Teil, eine ganze Region zu testen. Und da haben sie ganz, ganz gute Resultate gehabt, sodass wir hoffen, wenn Logitfraging mitmachen, was ich hoffe, mit den Testen dünsten, mit den Testen freuden, aber wenn der positiv sieht, bleibt dann Autoisolement dann deklariert hat, sodass ich meine, dass man wirklich Zahlen extrem drücken, ne? Vielleicht sogar im Talschen drauf drücken, lohnt nach für ihre Christtag, dass man am Anfang keine anderen Mesuren müssen holen und dass man nicht müssen an den Lockdown gehen und Gott weiß was sonst gehen. Und dafür ist die Kampagne noch da, die Testkampagne. Und wir werden doch noch, ob ich zurückkomme, an die sozialen Medien und das ein bisschen erklären. Auch so erklären, tägliche Dünsten, tägliche Freuden. So können wir ganz, ganz gut rausfinden, wen positiv oder negativ ist. Nur zu den Testern, natürlich sind die Tester nicht so gut wie ein PCR, das ist ganz klar. Wir sind noch viel mehr billig und sie sind viel mehr disponibel, weil die können sie selber daheim machen, die müssen dann in ein Labor gehen, wir brauchen keine großen Kapazitäten. Und dafür sind die da. Schnelltester funktionieren sicher besser, wenn die Symptome hat, weil an einem PCR-Test wird ein Kleinstück Genom vom Virus geht durch, für ein positives Resultat zu gehen. Wobei der Schnelltest der reagiert auf das Protein, also auf den Eiweiß, den der Virus mischt. Und da brauche ich ganz viel, für dann direkt da rauszufischen aus der Nuss oder aus dem Hals und dann eben seinen Test zu machen. Das heißt, wie den Fernando richtig sieht, wenn die Symptome hat er noch mehr vom Virus und hat er noch mehr Eiweißer. Aber wenn er mehr Eiweißer hat, war das mehr fiabel, als was er mir einfach den Test positiv aufweist.
ein großes Risiko bei den Testen ist natürlich, dass den negativ aufweist und das sind aber positiv. Aber bon, das ist nur ein Risiko, den ruhig kann angehen. Für allem, wenn geimpft ist, ist das nicht so ein großes Risiko. Aber bon, wir wissen aber, dass alle, die geimpft sind, so selten testen, natürlich, weil sie geimpft sind. Und wir wissen aber, dass geimpft noch zum Teil können infiziert sind. Und mit der heutigen Approach können wir eigentlich Schulen zusammen alle gut drecken, sodass wir vielleicht heute in Lützeburg Land sind, was nicht überläuft an den Kliniken, das wir als Hauptsuche. Und was auch nicht muss neue Mesuren angehen. Und darüber gehe ich mich extrem freuen, weil schon auch keine Lust, wenn nicht mehr an den Restaurant zu gehen oder auch um neue Mesuren auf der Arbeit zu tun, mit Maske rundherum zu laufen oder so etwas. Wenn wir nach Fragen holen, die Laura kommen, was noch kommt, ich muss eigentlich heiß scrollen, denn der Guido sagt, wenn man genug Antikörper hat, braucht man keine Impfung, oder? Wie wäre es dann mal zu schauen, wie viele Leute Antikörper haben? Ja, das ist richtig. Einfach mal auf Lützeburg. Das ist eine gute Indikation, wenn ein Antikörper hat. Wenn ein Antikörper hat, wir sehen, tut den auf die Impfung reagiert, also der Körper hat sich darauf vorbereitet. Wie viel hat der Körper sich darauf vorbereitet, und wie gut ist er vorbereitet, das ist eine andere Frage. Ist das genug, für den nicht mehr krank oder nicht mehr infiziert wird, das ist noch eine ganz andere Frage. Das ist nicht ganz klar, das weiß ich nicht genau, es gibt keine Säule, es gibt kein Limit oder es gibt kein Minimum und ein Maximum, wo ich sehe, da ist sie geschützt und da ist sie nicht mehr geschützt. Dafür kann ich nicht darüber gehen. Dafür, was den Guido sieht, kann ich testen, ob Antikörper und da brauche ich nicht geimpft sein, das ist nicht der Fall. Darauf hin, was dabei kann, dass wir wissen, dass eine Impfung wesentlich besser, 2 Dosen Impfung sogar besser hilft, wie einmal mit dem Virus infiziert. Das heißt, dass es immer besser geimpft sind, wie nicht, an 3 Dosen noch viel besser helfen. Das heißt, es macht keinen Sinn, dass man jeder screenen, dann jeder einen Antikörper gucken, um zu gucken, ob der da hat, und das so, du brauchst nicht geimpft zu gehen. Sogar wenn du das Virus hast, also besser, du lässt dich impfen, 2-mal impfen, weil da warst du besser geschützt, wie immer noch mit der Infektion. Und wir haben Antikörper geguckt, wenn der vielleicht das verfolgt tut. Wir haben am Large-Scale-Testing angefangen, seit letztes Jahr September, haben wir alle Woche Freiwillige am Land gefroht, dass sie ein Drops Blut gehen, am Anfang nach dem Arm geholt, aus dem Fanger, für Blut zu holen, für zu gucken, ob sie Antikörper haben. Das war ein repräsentatives Echantillon. Und ich kann mich erinnern, am September haben wir angefangen, da waren wir bei 6% oder 8%, ungefähr ja, zwischen 6 und 8%, wenn ich mich richtig erinnere, von den Leuten vom repräsentativen Echantillon, die positiv waren, das heißt, die den Virus hatten, wir hatten ja noch keine Impfstoffe. Und wenn ich die Zahlen gucke von der letzten Kaya, die ich am Kap und vom September, da waren wir bei 75% von den Leuten vom repräsentativen Echantillon, die Antikörper abgewiesen, und das heißt Leute, die geimpft oder infiziert waren, was ganz viel höher ist, und du gesagt, wie viele Leute effektiv Antikörper gewählt und durch die Impfung kommen, also nicht durch die normale Infektion. Was wichtig ist, eben zu sagen, dass das natürlich aufwendig ist, auf Antikörper zu testen, wie ich gesagt habe, es kann nicht ein ganz klar aussuchen, dass ihn besser geschützt ist, wenn er mehr Antikörper hat. Das ist eine gute Indikation. Ich wollte just darauf hinweisen, wir haben 3 Privatlaboren plus den LNS, die so Tester machen, die machen aber verschiedene Tester. Das heißt, den Test bei Catatil ist nicht unbedingt vergleichbar bei Bionex oder bei Laboratorien. Die einen haben ein Maximum von 250, die anderen ein Maximum von 3 Millionen, und das ist gar nicht vergleichbar. Dafür, die können ich nicht mit der Kollegen vergleichen. Plus, das ist dann noch alles mehr komplex in der Biologie und der Medizin, wie ich so einfach kann erklären auf Facebook. Es gibt ganz viele Sorten von Antikörpern. Es gibt IgM, die gehen direkt gemacht, direkt nach der Infektion oder von der Impfung. Da gehen es IgA, da gehen es IgG. IgG sind die echt die Langzeitimmunität oder Langzeitimmunität verlieren. Und dann denkt man davon, was den dort testen geht. Und kann ich von der Menge viel tun, kann ich von der Menge wenig tun. Das nicht schwarz zu weiß und das nicht einfach zu sagen, ist schon 3 Millionen Antikörper, also sind nicht geschützt. Wenn der nicht geimpft sieht, geht ich impfen lassen. Wenn der nicht geimpft sieht, an die Antikörper, hat er Kontakt mit dem Virus, der war durchgestacht, lässt sich trotzdem impfen, für ein Maximum Sicherheit zu haben, für Lo und auch für die künstlichen Varianten, die kommen. Und da muss man gucken, ob man dann die Varianten effektiv, Variantenimpfungen, die kommen länger nur ganz sicher. Sie sind am Gang schon eine Delta zu schaffen, alle Gurten, die groß, und eben noch eine Omikron, weil es auch problematisch kann gehen. Das heißt, da muss man da gucken, wann so weit ist. Mit die besten Schutz, die man los können alle gut gehen, ist
sich doppelzimpfen an den Booster dann noch zu holen, so schnell wie ihnen dann kann kriegen. Das ist keine Urgence. Nicht, dass die Freilorem an die Impfzentren lebt, das ist doch nicht dramatisch. Ich von AstraZeneca kriegt es 6 Monate geimpft, meine letzte Impfung kriegt. Ich mache keine Panik, ich habe nur mein Rendezvous und wenn Joggen gehen, dann ist gut. Aber trotzdem soll ich aber dann den holen, wenn ich kann holen, weil das im Maximum schützt, den ich kann selber gehen, an seiner Umfeld gehen, sowohl der Bomi wie auch der Kanner, der in denen du stößt. Der Markt sagt, wie kann die Leute überzeugen, sich impfen zu lassen, die Angst tun, mit schweren Konsequenzen wie Thrombosen und Herzinfarkte oder teilweise Lähmungen davon zu drohen. Ja, das ist ein froh, das ist ein bisschen, wie gesagt, ich meine, dass ganz viel Negativpresse natürlich, die gemacht wird, an natürlich global Fall darauf hingewiesen, an mediatisiert. Ja. Ich meine, wenn ich sage, Reis aus China umfällt, dann nehmen wir das an den Nachrichten. Und das ist ein bisschen das Problem, den wir haben oder bei diesen Impfungen. Ganz Welt als Betroffen von der von Covid allgemein, von den Lockdown, von allem, alle Menschen gucken auf die Impfungen an, was die Industrie gemacht hat, und auch natürlich dann den Autoritäten wie die Europäische Medizinagentur oder der FDA. Wie immer verfolgen die ja alle Nebenwirkungen. Natürlich alle Nebenwirkungen, die an die Etüden abkommen, wird abgeholt und wird auch publiziert. Und auch bei uns, sobald wir impfen, da wird auch abgeholt, wenn die Nebenwirkungen sind, von kleinen Nebenwirkungen, von ein bisschen Fieber, ein bisschen Kopfweh, Gliederschmerzen, bis zu schlimmen Sachen, ne, wie was der Marlo halt beschrieben hat. Und da wird analysiert, als das wenigstens eine Impfung, als das den Zufall. Ne? Ich meine, ich kann auch so eine Madame hat sich Bein gebracht, weil sie an Trab aufgefallen ist, mir das wird noch nicht um den zu dienen, weil sie für ein Spedisch geimpft ging. Es wird dann analysiert, ob das trägt dafür als ob die Impfung an, ob in erhechten Tor von Leuten mit gebrochenen Beinen bei den Leuten können, die geimpft sind, wie viele Leute, die nicht geimpft sind. Aber wenn das nicht der Fall ist, dann klassiert in das, wenn das der Fall ist, da gehen zum Beispiel Warnungen ausgesprochen, wie zum Beispiel geschieht das, die wirst man moderne Lonomie mit einer Drüssig verimpfen, weil enge Tüte an den nordischen Ländern gesagt hat, du gehst das höchste Risiko für Probleme am Herz. Das sind dann Decisionen, die müssen geholt werden. Die Europäische Medizinagentur, ich denke, Tropieweisen an der FDA in Amerika, Federal Drug Administration, so und alle guten keine Kontraindikationen nur 4, Team ihm einfach weiter, das ist kein Problem. Nur wie der Markt sieht, gehen nicht Fälle, wo das beschrieben ist. Ich meine, die Thrombosen, die kommen, das ist aber noch nicht die alltägliche Thrombose, die ist mal so hoch am Bein. Es gibt noch Probleme mit Myokardit, natürlich mit Herzmuskelentzündungen, die aber nur 3 Wege aufklingen und dann ist das dann fort. Das ist eine transient Erkrankung, die auch ohne weiteres kann ganz einfach behandelt gehen, die Myokarditen. Und das ist keine schlimme Konsequenz. Lähmungen, also Lähmungen, Teil just von der Impfung so, also sie nicht direkt nachvollziehbar oder wirklich in Relation damit geholt gehen. Leute, die gestorben sind, dadurch, dass sie geimpft sind, gibt Verdachtsfälle, wo eine Impfung kann dazu beigedrohen, unter den zum Beispiel gestorben ist. Aber das sind natürlich Fälle bei Leuten, die extrem viel Krankheiten auch noch donierst hatten, die vielleicht schon ganz krank waren, wie drunter sonst Probleme hatten. Und das sind Sachen, die analysiert gehen, und auch die nur geguckt gehen. Und da wo muss so, das wird alles abgeholt bei uns. Wir haben ein Departement von der Pharmakovigilance, was das alles abhält. Wir schaffen mit 90 zusammen mit dem großen Zentrum da. An die Donner gehen natürlich alle bei der Europäischen Medizinagentur, an die noch den Produzenten gewiesen oder zur Verfügung gestellt, so dass die kann ganz einfach dass den dadurch muss nur gucken und noch gucken, wie das war, und noch nachweisen, weil wenn das mehr Hefe ist, der den dann gegebenenfalls gibt ein Medikament oder den Wachsen vom Markt geholt, und er wird dann nicht mehr verspritzt. Aber bislo ist das eben nicht viel der Fall, ganz wenig der Fall, weil die Personen Leute, die sich nicht verlimpfen lassen, weil sie für denen Konsequenzen dankstun. Kann ich nicht mehr so, und Konsequenzen vom Nicht-Impfen sind viel mehr hoch. Ja? Weil guck dich einen guten, wir haben heute in Lützburg über 800 Tote, ich meine sogar mehr. Es sind über 1 Million Tote an der Welt, die bewiesen durch Corona gestorben sind, wo den Matro schuld war. Es gibt 100.000, wenn nicht Millionen Leute, die an Covid krank sind, an Long-Covid tun, also Langzeitfolgen, wenn es dem Virus tun. Also Konsequenzen von einer natürlichen Infektion sind wesentlich mehr hoch wie eine Konsequenz durch eine Impfung. Wo ich so, die Impfung ist eben just ein kleines Stück vom Virus dran, das ist nicht der ganze Virus, und ich kann nicht das urrichten, was der Virus urrichtet. Dafür also dann kein Argument für zu sagen, ich schon Angst, ich weiß nicht, was das möchte.
sind Millionen, sind Milliarden Leute noch geimpft und ich muss euch sagen, die Leute, die ich kenne, die geimpft sind, die leben alle gute nach. Und das ist wirklich das beste Argument, was du kannst sagen. Ich kann verstehen, dass den sich Gedanken gemacht hat, Januar, Februar, März, wo Männer Leute geimpft waren, es sind Milliarden Leute geimpft. Und just wie ich zu sagen, die erste Tüte, die gemacht hat, dass man BioNTech Pfizer Impfstoff, die erste Person, die einen Impfstoff verspritzt hat, das war am März 2020 schon für Testzwecke an der Tüte. Das heißt, wir haben schon 12 vom März 2020, das sind 1,5 Jahre, wo man das gesehen. Das heißt, wenn du Sachen abfallen gingen oder abgefallen sind, dann hat die Europäische Medizinagentur so schon lange gemeldet und also auch notifiziert, für die sagen, du kannst den Impfstoff nicht mehr holen, du musst das zurückziehen. Und das ist nicht der Fall. Und nein, es gibt quasi keine Kontraindikation für sich impfen zu lassen. Wenn der mengt, die Kind nicht geimpft sind, weil der die eine oder andere Krankheit hat, das schwätzt mit dem Doktor, schwätzt wirklich mit dem Doktor, das ist auch wichtig. Allergien sind normalerweise kein Grund für nicht geimpft zu gehen, weil, wie ich gesagt habe, das am Anfang nicht dran an den Messenger-RNA-Impfstoffen, nicht wie auf früheren Impfstoffen, das ist die Chance, dass da eine Reaktion ist, als ganz, ganz gering. Aber eben schwätzt man mit dem Doktor, mit denen an Therapien und Treatment sitzt. Nein, vom Bruder Moderna bringt viel Myokarditen, aber das ist nicht schlimm, impft weiter. Seht ihr, Bruno, das ist so gut. Das ist richtig. Die Myokarditen, wie ich gesagt habe, die sind 2-3D und dann sind sie fort. Das ist effektiv auch das bei Kanada mal abgetreten, dass mit der Viertel ist ja, wir lassen uns impfen, du passt viel mehr auf, was mit dem Körper. Also ich kann mich erinnern, wo ich die Impfung hatte, du hast ein bisschen den Kopf weh und du warst ein bisschen trunken, den anderen Mal nicht, oh mein, ich fragte, das ist alles von der Impfung. Das kann natürlich auch, wenn sie besonders gewirkt sind oder weil sie schnell abgestanden sind oder so etwas, mir natürlich da ging das dann direkt, weil ich sich den Tag für geimpft hat. Und der Bruno Tracht impft weiter. Das ist nicht schlimm, mit Konsequenzen sind wesentlich mehr grav an Melo über 20 Leute auf der Intensivstation allein, wenn der Enkel das gesehen hat. Ich will da nicht zu viel verdeutlichen, ihr könnt dann auch googlen und gucken. Aber schon selber ziemlich ein Horror davon, wenn ich effektiv an die Klinik komme, dann an Sauerstoff kriegen durch nur einfach so, das ist schon unangenehm, weil das möchte ich mir ins Comedian, dass man Druck, wo in effektiv Sauerstoff raggeblos geht an die Lunge, weil er eben nicht gut Luft kriegt, meint in der ganzen Zeit wie ein Camion oder ein Elefant auf dem Sitzen. Das ist schon unangenehm, wenn er effektiv noch intubiert wird, wenn er einen langen Schlauch an den Mund drauf kriegt und dann leid an hilflos, leid an nur der rausgeholt kriegt, sogar bei Bewusstsein, weil du meint er nicht, wie er Stücke, wenn er rauszieht. Das ist schon ganz selten, und muss ich sagen, ganz viele Leute, die so leiden, die kommen auch nicht mehr raus. Also die überleben nicht. Und das ist natürlich etwas, wo so, es kann ihn ganz einfach das verhindern, dass ihr nicht krank wird, an der ihr nicht auf die Intensivstation könnt, an dem sie sich einfach eine Impfung sicher geht, die für neue Geburten geht, an der Aufsicht von Doktoren ist. Also für mich ist das nicht nur als Virolog, mir auch als Egoist, vielleicht unverständlich, dass ihn sich nicht impfen lässt, für allem, wenn in einer Risikogruppe ist. Also Risikogruppe, was mir risikoreich, was mir dick, was mir risikoreich, was mehr einer chronisch Krankheiten oder Diabetiker ist, was mehr Risiko ist an, wie gesagt, wir haben ganz keine Leute an der Klinik, die in der 50 sind, an der 50 scheint es tun, dass es mehr risikoreich ist, dass die wirklich mehr Kranke dann an die Klinik könnte. Dafür überlege ich da zweimal, dass er die Impfung nicht holt. Aufgesehen von den anderen Problemen, die ihn dann hört, an Diskussionen anhören, schon länger für sich selber, und eben, dass er noch probiert, dann der Virus dass der Mann schnell weitergeht. Mal nicht bei 100% geimpft, kriegt ihr den Virus am Griff, lässt Leute leben. Die Injektion hilft nicht, und noch nicht nur 4 Dosis. Letzteburg ist ein bisschen schwer zu deuten, aber ich meine, mal nicht 100% geimpft, kriegt ihr dann den Virus, lässt Leute leben. Also, wenn ihr die echte Impfung hört, dann hört ihr schon einen gewissen Schutznutz pro Woche, der baut den Körper ab. Für was werden wir lang, weil wenn ich geimpft bin, dann baut der Körper, der schafft ja, und dafür wird er krank, dafür kriegt er Kopfweh, Halsweh, Fever, der baut ein Immunantwort ab. Die ist dann auf dem Level. Wenn wir dann 4 Wochen warten, dann ist das ungefähr ein guter Zeitpunkt, wo sich herausgestaltet bei Impfungen und auch bei dem Heiten. Wenn ich dann denke, eine Impfung geht, mein Körper primen oder weisen, wie das, da geht die Immunitätsrat an die Blut, also denke ich heiß. Und was ich gewesen hat, eben, wenn es dann 6 Minuten noch oder 4 Minuten noch bei Astra, eine Impfung ist, da geht an Blut, der Grad von dem Schutz, den da abgebaut ist.
sowohl für krank zu gehen, du bist quasi nicht mehr krank, aber auch, dass der Virus nach viel Mann kann kriegen. Und dafür lassen wir nicht Gölle, was gesagt hat, die Injektion hilft nicht, die hilft ganz, ganz viel. Weil, was ich gesagt habe, da muss ich just gucken, Vergleich, ich habe gleich eine Präsentation gehalten, wo ich den Vergleich gemacht habe, November 2020 und November 2022. Aber wenn du guckst, wie viele Leute an der Klinik sind, das sind auch viel, viel mehr, wie die Leute an der Klinik sind. Und das ist aber der Effekt just eben von den Impfungen, die wir gemacht haben. Weil dem 2020 hat man keine Impfung, 2021 hat man ungefähr 75% geimpft, von denen 12 Jahre am Jahr. Und das ist enorm. Und das kann ich nicht leugnen. Und ich meine, die Aussage, die hilft nicht, das ist komplett falsch. Guckt zu nun, was das heißt. Guckt an, wen an der Klinik leidet. Und das sind die Leute, die nicht geimpft sind, die an die Klinik kommen. Nicht die Leute, die geimpft sind. Es sind die ein oder andere Leute, die geimpft sind, die an die Klinik kommen. An die Sauerstoff, dann vielleicht muss die Creme nicht intubiert gehen. Das ist praktisch, das ist eigentlich kein Geimpften auf der Intensivstation. Die einzigen, die wir da gesehen haben auf der Intensivstation, sind, die relativ alt sind, wo wir wissen, dass die Immunität gut nicht gut ist, und die sonst nach anderen Krankheiten hatten, an was die muss dabei sein, was die mir alles, was sein Immunsystem eben mich schlecht funktioniert, das hält auf mit der Zeit, wie ein Mann gut gesagt, wie ein Mann gut hört, hält das auch auf. Und wir wissen, dass eine ganze Reihe älterer Leute, also ich schätze von über 80 oder so, wahrscheinlich gar nicht gut geschützt sind oder gar nicht geschützt sind, weil das nicht mehr darauf angesprochen. Und das war auch der Grund, warum wir am Sommer schon gesagt haben, ältere Leute, dafür haben wir Altersheimer, die nur bei Nähe leben, dann einfach ältere Leute sind, weil wir alle gut eine dritte Dosis gehen, für kein Risiko anzugehen. Und da sieht ihr, wir haben im Gegensatz zu anderen Ländern kein Problem an Altersheimer. Sogar wenn wir das Virus mal da haben, dann haben sie dann das Virus, da sind sie positiv, aber die kommen aber nicht an die Klinik, das ist ganz, ganz wenig, was an die Klinik kommt. Und das ist etwas, das kann ich nicht nähern, da kann ich nicht so, ne, da könnte das nicht vor, Blödsinn, da ist sie gesund und ich halte das aus. Das tut nichts damit zu tun, dass der jung, vital und gesund ist. Der Virus greift ihn an und das kann ich in Umständen nicht kontrollieren und da wird ich schwer krank. Da wird ich krank. Und wenn ihn geimpft ist, dann ist der Körper darauf vorbereitet, ob ihn dann infiziert wird mit einer Variante oder mit der Besandigung, das ist egal, das ist besser vorbereitet an. Das sind das wie Prüfungen. Wenn ich ein bisschen lehre, dann weiß ich ein bisschen besser, was mich durchkommt. Wenn ich nicht lehre, dann sind ich in dem Moment überrascht. Wenn ich natürlich so gut aufgepasst und schlau, sie weiß ich vielleicht 3 Antworten. Wenn ich aber ganz Buch gelesen, dann kann ich froh alle beantworten. Aber es ist so, wir sind das gesehen mit einer Impfung. Das hilft in dem Körper, sich darauf vorbereiten, ob etwas da ist. Und das ist ja da. Ich meine, wir sehen alle dem Virus exposiert. Dann, ich würde sagen, früher oder später werden wir alle in Kontakt mit dem Virus kommen. Von allem Loch mit dem 3G, die wir dann haben auf der Arbeit. Wir sitzen hier auf der Arbeit zusammen. Ich gesehen den Sam all da. Und der Sam, wenn der Sam nicht geimpft ist, dann möchten sich natürlich ab, für vielleicht den Virus zu kriegen, wenn man ohne Maske sitzen, weil ich kann ihn einfach immer haben. An dem Moment, dass hier die Leute tragen, weil hier wird sich infizieren. Und hier also den echt erkrankt, weil er nicht geimpft ist. Das heißt, früher oder später kriegen wir all den Virus. Aber was wir mehr abmachen, und mehr Sachen erlauben, wie normal leben, was die Chance, dass man den Virus kriegen, eben mehr groß wird. Der Lückfried hat einen technischen Vorteil, was ein Unterschied zwischen RNA und Vektorimpfstoffen ist. Also den Hauptunterschied ist am Anfang, an dem es wie die Verpackung ist. Ein Impfstoff muss ich sich vorstellen, das ist wie ein Virus. Das ist am Anfang eine Verpackung, aber dran, beim mRNA-Impfstoffen als ein Messenger dran, eine Information dran über den Virus. Das ist den mRNA-Impfstoff, wo man wichtig gesagt, ein Fett da rundherum, aber dran ist die Messenger-RNA, die Spike-Protein. Das gehen wir an den Körper ran, an die Hülle rundherum, die Fetter beim mRNA, die helfen, dass das auch, wenn man das an den Muskel spritzen, dass das auch an die Zelle rangeht. An der Zelle selber mischt dann die Spike-Protein erweist in dem Immunsystem. Der Vektor funktioniert ähnlich, mit dem Vektorimpfstoff hast du dann von kein Fett rundherum, aber du hast eine Hülle von einem anderen Virus, von einem Affenvirus, in dem Fall den Adenovirus dran, den wir ganz gut kennen. Da kann ich die Hülle holen, alles Eidelmabern dran, und dann möchte ich die Information dran vom SARS-CoV-2. Und dann spritzt sie das an die Vektor vom Adenovirus, den bündelt sich dann und als Zellen nun, und der lässt dann die Information vom Coronavirus raus an der Zelle. Und dann weist dann halt die Zelle, die Stecker vom Spike-Protein, dem Immunsystem, an dem ich dann eine Antwort. In dem Sinn funktioniert all Impfstoff ein bisschen ähnlich, dass eben just, was steht hier als Verpackung. Und mit einem Protein, also das andere ist, weil der Protein, der wird gespritzt, dass ein Eiweiß selber
den einfach injectiert wird, wobei bei den mRNA, den Vektorimpfstoffen, wird der Proteinrecht an der Zelle gemacht, an der gewiesen, beim Novavax, wo wir für Druck gespart haben, den geht einfach direkt an den Körper gehen. Und da ist auch ein Unterschied, wie die Immunreaktion eben nicht stärker ist bei Vektorimpfstoffen, bei RNA wie bei Proteinen, weil wir machen am Anfang mehr von dem Protein am Körper dann, wie wenn wir einfach können so spritzen als Protein. Du musst aber keine Angst haben, noch von den Messenger-RNA an Zellen geht, die Messenger-RNA, die für das Spike-Protein kodiert, die wird dann 3D aufgebaut. Und wir meinen, dass du am Anfang einen Prozess zu nutzen, den Zell alltag benutzt. Für Leute, die Diabetes sind, die kennen das vielleicht besser, hier Insulin. So vor der Tisch, wenn der Körper merkt, ich brauche Insulin, für meinen Blutspiegel zu regulieren, dann sind Zellen da, die machen Insulin. Aber was geschieht dann da? Da gibt es Genen, die wir haben, im IF-Material, da gehen die Genen aufgelöst, da gibt ein Messenger-RNA gemacht, an der Zelle wird das dann aufgelöst, da gibt ein Eiweiß davon gemacht, und das Eiweiß wird dann aus der Zelle rausgeschmissen, und das ist dann dafür da, für eben Schnaps zu regulieren, an dem Fall den Zuckerwert. Und das ist genau das, was wir auch machen mit dem Impfstoff. Wir benutzen am Anfang Zellen, die er selbst produziert. Das ist am Anfang genauso schlau wie Virus ist, weil der Virus, der nicht lebt, das ist einfach nur ein genetisches Material, was rauskommt. Und den überhölt am Anfang Fabrikzell, für das sich weiter produziert. Ne? Das ist am Anfang ein Parasit, den an der Zelle ist, den alles das benutzt, was Zell wird, für das sich selber weiter vermehren. Und da ist am Anfang der Unterschied. Das heißt, in Impfstoff ahmt ein bisschen nur, was der Virus möchte, just auf einem Medieval-Level, wo viel mehr gefährlich ist für den Körper. Und dafür reagiert der Körper dann so drauf wie im normalen Eindringling, aber der Körper kriegt aber den Impfstoff als Eindringling viel mehr schnell, viel besser in der Kontrolle. Und dann möchte ich nicht krank und dann wärst du nicht davon sterben. Und das ist am Anfang das, was der Unterschied ist. Und da geht nach einer Plattform, wie gesagt, wo es der DNA-basierten Impfstoff an eben Totimpfstoffen an dem Sinn, der den ganze Virus hält, den Tod möchte, dass er nämlich sich kann vermehren, an den der spritzt. Die Totimpfstoffe, was ich vergessen zu sagen, sind ganz oft eben nicht so effizient. Weil eben einfach so just der ganze Virus angespritzt wird, das ist nicht mehr aktiv, du hast nichts Aktives dran. Das heißt, der Körper reagiert viel mehr schlimm, viel mehr schlecht, oder in der Hinsicht hat sich viel mehr gut darauf vorbereitet, weil den als Mann schlimm umgesagt in dem Fall. Und dafür sind die mRNA-Impfstoffe am Anfang ein riesen Schritt auch noch viel, weil das wirklich eine ganz schlaue Sache ist, die wirklich über 2-3D massiv produziert wird, dann nur vorderst, und dann haben sie dem Körper genug gewiesen, dass man sich gut drauf vorbereiten kann. Der Cedric sagt, ich bin am Mai fertig geimpft gehen und hat der Virus Anfang Oktober mit leichten Symptomen. Soll ich die Booster dann nur machen, respektive kriege ich dann überhaupt, wenn ich an den Impfcenter gehe? Also genau, das ist ein Froh, ich ging so eine medizinische Frage, mehr ein bisschen eine philosophische Frage, die ich kann genau beantworten. Was dem Cedric geschieht, also in der 2 Dosen gehabt, und das im Oktober infiziert gehen, und der Tisch, du hast noch einen Booster, du hast eigentlich schon einen Booster gekriegt am Oktober. Wenn ich ging ich trotzdem meinen Booster holen, du kannst nicht so viel impfen. Am schlimmsten Fall hat der Booster ganz wenig, möchte ganz wenig an dem Körper, weil der Körper schon an einem extremen Alertzustand ist. Wenn der Körper nicht an einem ganz starken Alertzustand ist, dann hilft dem Körper so, hey, guck, den ist noch immer da, der kann auch immer kommen, aber wir müssen also in einem Alertzustand halten, für das der noch ganz besser bekämpfen. Und dafür, kann ich sich Booster lassen, und du kannst so Booster durch, du kannst nicht falsch machen, weil zum Beispiel, was ich immer gefragt habe, ich habe immens viel Antikörper und ich brauche das und dann ist das kontraproduktiv, dass du noch Doktor machst, so, dann geht das nicht, und da geht das eine furchtbare Reaktion, und du bist krank. Und so. Nee, das ist nicht der Fall. Wenn in einem ganz hohen Alertzustand ist, stell dich mal vor, die wird infiziert, ja? Das kann ja sein, dass die infiziert ist, dann kriegt die Impfung. Das heißt, dass die Impfung dann viel mehr einen großen Impact hat, weil der ja schon am Gange ist, gegen den Virus zu kämpfen. Aber das ist aber nicht, dass er nicht mit. Das heißt, das ist immer vorteilhaft für eine Impfung noch weiterzumachen. Ich sehe noch eine Frage auf der Seite von Brigitte. Wenn ich kürzlich positiv getestet war, ab wann kann ich mich boostern lassen? erzählt ja mal, also wie gesagt, allgemein bei allen Impfungen, lass ich nicht impfen, wenn der krank ist, wenn der Schnapp oder wenn der Fieber oder nicht gut fühlt, lass ich nicht impfen, direkt impfen dann, wenn der Symptome hat, weil eine Impfung heißt ja mal, dass der Körper an einen Alertzustand geht, setzt, an der Körper musst du schaffen,
Das heißt, das verstärkt unter anderem nach Symptome, die der hat, und dann könnt ihr vielleicht Make-up kriegen, Make-Fever kriegen, und man gut sind. Also nicht, dass du wenn du stirbst, wenn der los schnappt, dann geht er in Geimpft oder so, aber da war vielleicht eine Woche oder zwei und dann macht er das. Also ein oder Impfung seht ihr, ging effektiv im Monat warten oder so, bis das für sich dann zu boostern zu lassen oder zu impfen lassen, weil sonst ist der Effekt auch nicht mehr so stark durch. Ich meine, wenn ich halt positiv bin, wenn ich mich mal impfen, dann merkt der Körper wahrscheinlich keinen großen Unterschied zwischen dem Virus und dem Impfstoff. Und er möchte kein groß, das ist kein Booster, das ist kein Boost, das ist kein Rappel. Und dann nehmen sie, wenn du aber wenigstens im Mund wartest, dann hörst du dann noch, oder ein bisschen mehr noch, dann hörst du den Info, dann hörst du den Virus kriegst. Aber wenn du dann nur über den Monat oder 2 Monate dann den Boost kriegst, dann möchten wir einen großen Sprung nur haben. Dafür wartet wenigstens im Mund nur der normale Infektion, vielleicht dann impfen zu lassen. Oder den Booster zu holen dann. Jack dit cette obligation de se faire injecter un produit qui a des conséquences graves sur l'organisme est totalement fou. Je pense que la personne parle de... Je suis pas sûr parce que de ce que pas non, je rigole. En fait, c'est pas les vaccins, c'est pas quelque chose qui est injecté qui donne des conséquences graves sur l'organisme. Et c'est pas totalement fou. Fou est de le refuser et de tenter sa chance d'être infecté et de survivre ou même pas survivre les conséquences d'une telle infection. Il faut dire que les gens qui survivent ont toujours... Il y a le long Covid, hein, beaucoup de gens ont des problèmes. Moi, j'ai un ami à moi qui a été infecté il y a plus qu'un an. Il a toujours du mal à respirer, à aller courir, donc il a une quarantaine d'années. Il n'est pas en forme, il a toujours du mal. Donc, non, c'est pas ça. L'autre côté, cet argument, j'entends souvent, c'est d'injecter un produit qui a des conséquences graves, un produit inconnu. Il faut dire, et l'exemple, pour moi, l'exemple le plus important, c'est que tout le monde a déjà bu de la Coca-Cola. Là, ça c'est un secret. Et je pense qu'il y a une dizaine de personnes au monde qui qui connaissent le contenu de la Coca-Cola, comparé à des vaccinations qui ont dû être développés, qui ont passé des phases 1, phase 2, phase 3, phase clinique, études cliniques, plus cela, il faut le dire, il y a des milliards de personnes qui ont été vaccinées depuis que les vaccins sont sur le marché. Donc là, c'est tout à fait... Je ne suis pas d'accord avec ce que Jack il dit. Une obligation, ça c'est une question de... déjà, c'est une décision politique. Hein. Je ne suis pas là pour faire la politique avec vous ce soir. J'ai certainement mes opinions. Mais du point de vue médical, il faut toujours favoriser un vaccin vis-à-vis d'une infection naturelle. Toujours. Et on l'a vu avec d'autres maladies qu'on a pu combattre. Un exemple, c'est le virus de la polio. Là, on a réussi, qui n'existe plus chez nous. Il existe uniquement dans 2 pays du monde. Il n'y a personne qui souffre ou qui meurt de la polio, du virus de la polio, parce qu'on a des vaccins très efficaces qui ont vraiment aidé la population à ne plus devoir se battre avec ce virus. Donc l'obligation, ça c'est une question, et je laisse ça ouvert, juste pour vous rappeler, les dernières invitations des personnes de 12 ans et plus ont été envoyées en juillet, au début juillet 2021. Donc ça fait exactement 6 mois. Il n'y avait pas d'obligation pendant 6 mois. Pour le moment, il n'y a pas d'obligation. Le problème qu'on a vu, on a toujours pensé que si on a 75%, 80% de personnes vaccinées, ce serait assez pour vraiment sortir de cette crise, de cette pandémie. On savait toujours qu'avec 20%, 25% de personnes non infectées, ils vont encore être infectés, il y a toujours les problèmes, mais ça ne pose plus un problème de santé publique et ça ne pose plus un problème pour les hôpitaux et pour le système sanitaire. Par contre, avec les variants qui sont venus, beaucoup plus infectieux et qui infectent beaucoup plus de personnes, les 75%, les 80% ne suffisent pas. Et là, on a fait appel aux gens de se faire vacciner depuis des mois. Et là, à un certain moment, c'est aussi la politique qui doit prendre ses responsabilités et prendre des décisions pour protéger la population d'un pays, de l'Europe et du monde. Donc ça, c'est quelque chose qui
qui est une décision politique. Et il faut dire que les vaccins aident à survivre, aident à ne pas tomber malade, aident à revenir dans une vie normale comme on la connaissait avant le lockdown en 2020. Donc ça, c'est pas à nier. Et vous voyez les pays vaccinés et les comparaisons, comme j'avais dit avant aux luxembourgeois, regardez les chiffres des infections, ou surtout les chiffres des hospitalisations de novembre 2020 et de novembre 2021, c'est une autre vue. Den Antonio sieht, wie viele Dosen Moderna laufen den 31. Dezember am Gültigkeitsdatum auf. Ich muss so, ich weiß nicht genau, was das Gültigkeitsdatum von den Vaccinationen ist. Effektiv sind Vaccinationen von AstraZeneca, die aufgelaufen sind, an die man leider nicht mehr konnte gebrauchen. Die wirst wir gehen auch an Kooperation für andere Länder, wenn wir es nicht brauchen. Am Moment ist das so, die hat es vielleicht gesehen, den Premier hat doch heute gesagt auf Twitter, wir haben 100.000 Dosen Moderna gekriegt aus einem anderen Land, wir die zum Beispiel aus Portugal gekriegt, weil die am Moment nicht gebraucht haben, die sie bei einem ganz hohen Tour von den Vaccinationen, sodass man die von denen hin gelenkt gekriegt haben, 4 als 3 Dosen können aufgehen. Ich meine, am Moment muss man nicht so viel suchen, man hat Moderna Dosen auflaufen zum 31. Dezember. Daraufhin wisst ihr, dass effektiv ganz viele Leute abgelöst sind, schon hier in Haut sind Briefe gekommen für die Leute, die AstraZeneca kriegen. Die können sich Rendezvous holen und auch impfen lassen an den Vaccinationszentrum Findel, also bei der RSQ. Möchte auch ab, ich weiß nicht, wen ich möchte ab, Freude möchte ab, kurz gesagt. Ich wusste, dass das Woche wir für eben, ich meine, da können wir 9.000 Impfungen den Woche 4 holen oder so, für das mal so schnell wie möglich auch schrittfrei können die Dose gehen. Und für gut, wenn so viel wie möglich Leute mal auch hier echt Impfung holen, mir auch hier Drittimpfung holen, die schnell wie sein können kriegen zu holen, für das mal so gut wie möglich geschützt sind, wann effektiv die neue Variante Omikron könnt, an so gegebenenfalls viel mehr infektiös wie, was das schenkt zu sehen, an dadurch auch mehr Leute infiziert gehen oder an das man vielleicht gehören verhindern, dass ganz viele Leute infiziert gehen. Denn David sagt, ich wollte fragen, wenn eine Person schon bald und Impfungen gestorben ist, darf die Person eine Covid-Impfung kriegen oder nicht? Bei so eine pauschale Antwort ist schwer zu gehen, ob so ein allgemein froh, die bald gestorben ist und Impfungen, es gibt Leute, die effektiv einen anaphylaktischen Schock, man natürlich, die haben es gespritzt, kriegen zum Beispiel Adjuvanz, wie Nitrat oder wie irgendwie Silber oder was dabei gespritzt wird, allergisch reagiert tun und dann effektiv einen ganz starken Schock, einen anaphylaktischen Schock, und das ist nicht schön. Das noch nicht der Typ noch stirbt, weil dafür war die 15 Minuten noch effektiv bei uns eine Absicht von Gesundheitspersonal, für das ich kann direkt angreifen und das keine schlimmen Folgen geschehen und dass den das gut versteht. Mit das so, dass den das wirklich muss man am Doktor gucken, ganz genau gucken, was sind die 4 Erkrankungen, was war das Problem, für was aus den Ball gestorben, wie David lo sieht, dann ist es vielleicht eben nicht übrig, im Moment zu impfen, mit dann eben noch werden soll. Das ist ganz schwierig zu sagen. David schreibt, wir sagen, Mom, die Dinger 50 Jahre ist, sie hat paar Doktor gefragt, ob sie die Impfung kriegen oder nicht. Den eine sagt ja, den anderen sagt nee. Und nicht auch ein Mail in 20 geschickt. Ja, ich meine, man klar falsch müsste dann noch gucken, vielleicht gucken, bei wem die Mail geschickt hast. Ich meine, länger 50 Jahre ist keine ganz alte Person, die wirklich große Probleme hat. Da muss ich gucken, wie das und dann eben gegebenenfalls hat das dann effektiv, also es ist zu schwer für einen Doktor das anzuschätzen. Dann muss ich noch so, Doktoren schaffen ja ganz viel mit Patient und Patient und wirklich haben sie oft Probleme, sich Zeit zu holen oder Zeit zu finden, sich dafür zu informieren, gut genug zu informieren, für verschiedene Karten zu tranchieren. Ich gehe gefunden, dass vielleicht ich und den LCGB wendet und dass man das weitergehen und analysieren am Off. Nicht für all die Leute und das dann ein bisschen gucken sollen. Wenn da in Fall sieht, wie David das ganz richtig, was David sich gemacht hat, ich weiß mal, der am Doktor, den ich trainiert, die kennt ich am besten. Die weiß am besten, Verlauf, lässt 10, 20 Jahre chronische Krankheit, die der Hut oder so Probleme, der Hut oder auch nicht mehr, wenn der Angst tut für einen Spritz oder so, den er am besten kann abschätzen. Wenn den sich nicht wohlfühlt, dann einen Doktor verweist oder eben noch bei uns rausschreibt.
Helpline ist natürlich immer ein Antwort, und die haben wir auch dafür aufgebaut. Leider ist es eben so, dass ganz viele Leute hier anrufen, wir kommen nicht so schnell nur, für eben genug Leute anzustellen und zu formieren, dass es auch die richtige Antwort geben, weil es geht ja nicht nur, dass einfach jemand hinter gesagt wird, der muss ja auch können, ob die Fragen antworten, ob Komplexfragen antworten. Und also leider so, dass man noch immer nicht nachkommen. Zahlen nun sind auch mehr hoch gehen. Ich weiß, letzte Woche hat man einen Peak von 12.000 Euro auf den Tag. Das können wir unmöglich schicken. Das heißt, sieht das so eine Base, wenn man nicht direkt drauf gehen. Wir geben gerne an die Leute, die, ich kann nicht sagen, die sind auch geschlagen von der ganzen Krise, weil die schaffen schon seit 2 Jahren an noch Weekend da. Und sie brauchen noch Pause. Und die kriegen sie leider nicht, weil die Zahlen gehen hoch und kommen immer mehr Frauen und mehr Leute, die es brauchen. Das ist ein bisschen leid, dass es so lange dauert, so schwierig ist. Wie gesagt, geht für dich bei Herrn Dr. Schwätzer mit dem Doktor auf, aber wenn dann nicht geht, dann melde ich dann bei euch dann. Ich bin froh, das von Brigitte, ich meine, die hat man schon beantwortet, die Brigitte gestaltet wird. Vielleicht eine allgemeine Sache zu der Lach oder so, wie man sehen. Ihr wisst ja, wir sind ziemlich gut, schon wo wir da stehen, über die letzten Wochen am Main. Andere Länder haben schon ganz große Restriktionen geholt. Beispiel Österreich, die sind seit 2 Wochen, quasi 2 Wochen an einem Lockdown. Für Geimpfte, an Ungeimpften, du meinst dann ob für Geimpfte, aber nicht für Ungeimpfte. Deutschland ist auch, wo sie in der Wasser sind, in der Wasser eigentlich für alle, wo die Kliniken überlaufen sind, aber wo sie keine Leute mehr abholen. Ich weiß, dass andere Länder auch schon bei so gefroht, so viele Leute reinzubringen. Auch an der Belgien, da sind sie noch durch die Plattform geschossen. Bei uns noch nicht so. Und das hat verschiedene Gründe, sicher. Die Grund ist sicher, dass man nie komplett abgehalten hat mit Mesuren. Wir hatten ja noch mal an den Bussen und am Supermarkt immer als Masken gehabt. Wir hatten auch immer eine gewisse Distanz, auch vom auf der Arbeit auf jeden Fall rekommandiert und das machen, auch weil vielleicht nicht viel gemacht hat. Das ist aber so. Und das sind Sachen, die am Anfang dazu beigetragen und dass man am Anfang noch gut stehen. Bei denen muss so, als wir haben eine Woche abgemacht, ich meine, März sind noch, sie Partien an den 3G, wo ich gesagt habe, Leute, die nicht geimpft sind, aber just getestet sind, hinkommen, die machen sich ab und die exposieren sich dann, weil das okay mit Masken, du hast natürlich infiziert, dann dafür man natürlich haben. Dafür wird dafür sind noch mehr Infektionen da. Wir riskieren eben, dass es mehr geht, wie ich gesagt habe, wir werden heute bald 700 Infektionen, soweit ich gesehen und morgen melden. Das sind ja ganz viel, das sind ja wirklich viel. Und da wird noch ein ganz Leute krank in die Klinik kommen. Und auch von ein ganz Leute davon geimpft sind, die nicht werden in die Klinik kommen, werden da trotzdem ein ganz Leute in die Klinik kommen. Und das sind die Sachen, da muss man aufpassen. Und wie ich gesagt habe, die Impfung, die man dafür immer die gemacht, los ich wirklich impfen, los ich Booster gehen, dass wir so gut wie möglich vorbereitet sind, ob die nächsten Wochen am Ende die kommen, wo vielleicht eine andere Variante überholt, die mehr schnell weitergeht, sodass man dass die wenigstens nicht mehr krank geht an der Leute rundherum, sich man schnell um die Schuhe können. Und eben, wie man gesagt hat, nächste Woche, die Testwoche, Matwandschicht, so sieht vor allem so lang von Matman, das hält ich 10 Minuten, eine Viertelstunde weg, für einen Schnelltest zu machen, einen Dünsten an den Freitag, wenn nicht ein Dünsten geht, dann macht es am Mittwoch, an den Samstag oder so. Mathe wir da ist, wir machen noch ein Live, einen Dünsten an den Freitag, wo wir Test mal da ist zusammen. Aber wenn er positiv sieht, deklariert, dann geht er in Autoisolement, und kontaktiert er Kollegen, mit denen der Kontakt war, dass sie an Autoquarantäne gehen oder aufpassen, für dass wir die Zule können drücken, dass wir keine anderen Mesure brauchen. Das ist das, was ich will, auf den Weg gehen. Also ihr könnt raus nach frohe Stellen, ich meine, das ist 6 Uhr, ich werde just einen kleinen Schluck Wasser trinken und da können wir vielleicht switchen auf Französisch, weil ich schon ganz flott vorher gesehen auf Französisch, notamment auch über den Poliovirus, den ich gestaltet habe, den wir gestaltet haben, wo ich auch erwähnt habe, und da können wir vielleicht einen Vergleich sehen zwischen was das der Poliovirus, was das der Coronavirus, das sind alles Viren, mit das einfach ganz verschiedene, wie sie funktionieren, aber zu machen. Und besonders vielleicht ein Beispiel um Poliovirus, das dauert Jahrzehnte, bis man das ausgerollt kriegen an der ganzen Welt. Und davon muss man wahrscheinlich auch um Coronavirus ausgehen. Dafür los ich, wenn ich impfen, holt die erste Impfung, holt auch den Booster von der Können, für dass man das Lützeburg so gut wie möglich präpariert das. Beim Test, bei der Testwoche Lützeburg testet sich mit dem Hashtag, taggt mich auf Facebook, Instagram, Twitter, taggt euch alle Guten. Für das mal gesehen, der Schiedfried und Mappen, dass man das ein bisschen und Rulle kriegen, der Schiedfried gesagt, das ist flott. Wir können heute zusammen als Land
auch ein Weltrekord vielleicht aufstellen, dass man die meisten Infektionen raufgedreht kriegen an einer Woche. Aber wenn man all gut macht, man das wird ziemlich flott, wenn man das könnte nächste Woche annoncieren, ne? Das wäre cool. Dafür macht das. Und dann gehen wir auf Französisch weiter. Ok, donc comme annoncé, je vais essayer à répondre à toutes vos questions en français. N'hésitez pas à poser les questions aussi dans une autre langue. Je peux aussi maintenir ou en fait répondre en allemand ou français ou en anglais. Mais j'essaie de répondre au maximum maintenant en français parce que je sais aussi que sur le Facebook Live qu'on fait, on répond souvent en allemand et luxembourgeois et assez peu en français. Donc il y a une question de Jack qui est parvenue qui est très intéressant, qui dit combien de temps d'études et d'essais pour le vaccin de la polio. Les vaccins contribuent aux différentes mutations, donc ne vaut-il mieux pas alors faire tester les personnes pour savoir leur taux d'immunité, au lieu de prendre des risques avec ce pseudo-vaccin, même s'il y a un très grand nombre de personnes injectées. Merci tout de même pour vos réponses. Il y a beaucoup de questions, je pense qu'on peut maintenant répondre pendant une heure. Mais en fait, déjà, combien de temps d'études pour le vaccin? A priori, pour un vaccin et pour un médicament, il y a des mesures du point de vue légal et autorisation et mise sur le marché très sévères et très strictes. Vous commencez avec la recherche dans le laboratoire. Si vous identifiez une molécule qui semble avoir un impact dans votre laboratoire, vous devez le prouver, vous devrez faire des demandes ensuite pour faire des études avec des animaux modèles. Si vous passez ces tests dans les animaux, vous devrez envoyer vos résultats aux autorités compétentes qui font les analyses et ensuite qui vous permettent d'aller dans une étude clinique phase 1. Phase 1, ça veut dire vous donnez ce médicament ou vaccin à des gens qui sont en bonne santé, juste pour montrer ou démontrer que votre vaccin ou votre médicament n'est pas mauvais pour des personnes en bonne santé. En phase 2, vous allez finalement pouvoir tester votre médicament ou vaccin à des gens qui sont infectés, en fait, ou qui sont malades pour un médicament, ou à des gens et les exposer d'une façon naturelle à ce virus, par exemple. Et dans la phase 3, c'est vraiment une augmentation des cas, des milliers de tests, des milliers de personnes à tester, donc entre 40 000 et 100 000 personnes pour les études. Donc vous voyez, déjà, c'est longtemps de faire une étape, hein, du laboratoire vers les animaux, dans les humains maladies, et ensuite faire un scale-up jusqu'à des milliers de personnes. Tout prend du temps. Et vous envoyez toujours les informations, vous recevez un retour et tout ça. C'est que pourquoi ce vaccin maintenant du SARS-CoV-2 a été mis sur le marché en dedans d'un an? C'est parce que les études dans les laboratoires étaient déjà faites. On avait déjà des informations sur le coronavirus du SARS-CoV-1 qui nous est parvenu en 2003, pas chez nous, mais en Asie. Il y avait le MERS, hein, qui est aussi plus ou moins le même virus, jusqu'à 90% identique, qui est dans les pays arabiques, qui est toujours présent de temps en temps. On a fait ça aussi. Et il y avait une entreprise, BioNTech, de l'Allemagne, qui avait fait des développements pour des thérapies contre le cancer, qui se sont dit, voilà, mais la technologie que nous on possède, si on fait synthétiser maintenant, ou si on produit maintenant une partie du virus, donc le spike protein, et on le stabilise par des graisses, on pourrait l'injecter et vraiment comme ça montrer cet intrus au système immunitaire. Donc on était déjà très loin. Ensuite, ils ont fait ces études et les autorités compétentes, vu l'urgence de mettre en place une vaccination, parce que le testing c'est bien, mais c'est juste pour identifier, pour le diagnostic, mais c'est pas durable. Donc là, pour identifier, pour avoir vraiment une solution de ce problème, de cette pandémie, ils ont permis d'entrer dans un rolling cycle, donc en fait de dire, voilà, dès que vous avez le premier rapport, vous l'envoyez aux autorités, les autorités vont le revoir et vous renvoyez les commentaires, même pendant que vous êtes encore dans une phase 1, 2 ou 3. Et dès que les gens ont fait les preuves que la phase 1 marche bien, sans avoir atteint le chiffre
de personnes requis, ils ont eu le droit de commencer avec la phase 2. Donc en fait, ils ont déphasé les choses et ainsi on a réussi à comprimer tout, mais au fin mot d'avoir quand même les mêmes études et le même nombre de personnes testées. En plus, il y avait beaucoup plus de gens qui travaillaient dessus, il y avait beaucoup plus d'argent mis là-dessus, parce qu'on savait que si vous sortez un vaccin ou un médicament, you're golden, vous vendez beaucoup. Et il y avait des demandes partout. Donc tout le monde a fait des efforts afin d'arriver avec un vaccin sur le marché fin novembre ou début décembre en Europe, qui marche très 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 bien. La prochaine question, c'est les vaccins contribuent aux différentes mutations? Non, ils ne contribuent pas aux différentes mutations. Le virus du SARS-CoV-2, moi je suis virologue à la base, donc j'ai travaillé beaucoup des années dans des laboratoires aux États-Unis sur ce sujet. Donc le virus de SARS-CoV-2, c'est un virus de plus strand RNA, donc c'est un ARN en français. C'est un virus les plus simples au monde. Il rentre dans la cellule, il éjecte son contenu, donc son génome, et directement la cellule peut lire l'ARN et faire les protéines. Ce qui est particulier pour ces virus, les virus les plus simples, ils n'ont pas de quality control. Donc dès qu'ils répliquent leur génome, ils font des erreurs. Et ça, c'est vraiment, c'est comme si on le regarde comme virologue, on dit, bon, c'est quand même super intéressant et super rusé et intelligent par le virus de faire des erreurs. Qu'est-ce que ça se fait avec le virus ou avec nous? S'il fait des erreurs, donc on appelle ça des mutations, donc une mauvaise base qui est mise dedans, hein, c'est comme vous écrivez des mots, vous faites des erreurs dedans. Ces erreurs sont d'une façon pas bien pour le virus, parce que le virus va produire des milliers de virus qui ne servent à rien, parce qu'ils ne sont pas viables, ils peuvent plus infecter d'autres cellules, ils peuvent potentiellement même plus sortir de la cellule. Mais de l'autre côté, il fait aussi des virus qui sont bien adaptés et même plus adaptés. Et là, on parle des variants. Donc en fait, c'est normal qu'un tel virus fait toujours des mutations. Ça, c'est la nature de ce virus. Là où ça devient un peu plus compliqué, où on dit variants of concern, donc où on doit veiller dessus, ça sont s'il y a plusieurs mutations sur des places clés dans le génome. Et ça, c'est ça ce qu'on appelle des variants. Et c'est pour ça que, vous le savez depuis, j'imagine, depuis Noël l'année passée, où on avait le variant anglais qui est venu, qui avait des mutations et des délétions, donc en fait des choses qui manquaient dans le spike, qui faisaient que ce variant était beaucoup plus infectieux. Et donc, ce n'est pas les vaccins qui contribuent aux mutations, c'est le virus lui-même qui fait ça. Ça, c'est vraiment son mode de vie et de survie. Donc la question c'est donc il ne faut pas faire tester les personnes pour savoir leur taux d'immunité. Non, le taux d'immunité, c'est comme je l'ai expliqué avant aussi dans la version luxembourgeoise, on peut mesurer les anticorps dans votre corps, mais ça indique juste que vous êtes préparé à lutter contre le virus. Soit que vous êtes préparé parce que vous avez eu une infection ou un vaccin. Mais ça ne veut rien dire sur le taux d'immunité directe. Donc est-ce que vous êtes vraiment protégé? Ça, on ne peut pas vraiment dire et sortir de ça, parce que ce qu'on mesure, c'est les anticorps, et ça, c'est juste une petite partie du système immunitaire. C'est comme vous regardez sur l'autoroute d'Esch et vous comptez juste les voitures rouges, et vous comptez 5 voitures rouges, mais il y a un super bouchon. Là vous ne savez pas pourquoi il y a le bouchon, parce que vous avez juste compté 5 voitures. Donc c'est un peu ça, c'est juste une partie de la vérité que vous voyez. Il faut analyser le système immunitaire qui est très très complexe, qui est bien connu aussi par les scientifiques et les chercheurs. Et il faut aussi regarder l'immunité cellulaire, donc les cellules T, et c'est eux qui luttent contre vos propres cellules infectées par le virus et qui détruisent ces cellules afin que le virus ne puisse plus se propager et faire d'autres virus. Donc c'est important, et c'est important de comprendre qu'il y a les deux lignes d'immunité qui peuvent lutter, et en fait les cellules T, ils luttent contre le virus, et là a priori c'est pas important pour notre système immunitaire si c'est vraiment l'un ou l'autre virus, parce qu'ils reconnaissent bien une cellule qui est anormale, donc en fait qui est infectée par un virus ou qui a d'autres problèmes. Donc de ce côté,
ça sert pas à grand-chose de mesurer maintenant le taux d'anticorps et prendre une décision. C'est aussi la raison pourquoi on n'émet pas un certificat européen, parce qu'il y a beaucoup de gens qui ont été infectés, qui ont des anticorps. Clairement, on peut dire qu'ils étaient infectés, mais on ne sait pas quand, et on ne peut pas en déduire qu'ils sont vraiment protégés. Donc dans ce cas-là, faites votre vaccination, même si vous avez des anticorps qui prouvent que vous étiez en contact avec le virus, mais faites vos vaccinations pour être le mieux protégé contre maintenant aussi le Delta qui est là, mais aussi Omicron qui va arriver, hein, certainement, qui n'est pas encore au Luxembourg, qui va arriver. Je m'oppose fortement de dire c'est un pseudo-vaccin, c'est un vrai vaccin, il sert beaucoup aux gens qui ne deviennent pas plus malades, donc les gens sont peu malades, qui sont vaccinés, et aussi ça diminue aussi le pourcentage de personnes qui est encore infectable après. Et juste pour vous dire, après la deuxième infection, il y a encore quelques personnes qui sont infectées, qui peuvent se faire infecter par le virus, qui peuvent être infectées par le virus, mais ils ne tombent pas malades, mais ils peuvent quand même participer à la propagation du virus. Après le booster, la troisième dose, il y a un facteur 10 de diminution d'une infection. Donc c'est quand même énorme. Et là, avec votre booster, vous allez aussi protéger vos amis non vaccinés. J'espère bien que j'ai répondu plus ou moins à vos questions, à une grande partie de vos questions. Si je pourrais bien aller un peu plus dans les détails, mais il m'est important de vous dire que la biologie ou les sciences et la médecine, ça c'est très très compliqué. L'immunologie est une science pour elle-même, la virologie est une science pour elle-même, donc c'est quand même des mesures, en fait, des réactions et des actions, des réactions et des réactions du corps très très complexes. On connaît beaucoup de choses, beaucoup plus que je pourrais maintenant vous expliquer en une heure. Hein. Là, on aurait besoin de plusieurs heures ou peut-être des cours. Et c'est pour ça qu'on prend beaucoup de cours à l'université avant de faire la recherche. Donc, mais croyez-moi, on connaît bien le fonctionnement des virus, on connaît bien le fonctionnement des vaccins et aussi des nouveaux vaccins. Parce que si le mécanisme n'est pas connu, vous n'êtes pas capable de mettre quelque chose sur le marché. Donc là, à nouveau, pour revenir sur les questions que Jack m'a posées, maintenant, toutes ces mauvaises informations en disant que voilà, les femmes ne peuvent plus avoir des enfants, des choses pareilles, c'est impossible du point de vue mécanique parce que ni le virus, ni le vaccin rentre dans votre nucléus, donc dans votre rentre juste dans votre cellule, dans le plasma, mais n'est jamais près de votre génome. Jamais près de votre génome. Corinne, elle dit bonsoir. Pourquoi laisser les clients des magasins rentrer dans les grandes surfaces sans vérifier qu'ils sont tous vaccinés, alors que les employés doivent tout passer par le vaccin? Les clients touchent les produits et beaucoup ne respectent pas les gestes barrières. C'est vrai qu'on était un des premiers pays aussi, un pays qui a toujours maintenu dans les grandes surfaces et les magasins le port du masque, qui est obligatoire. Hein, donc c'est vrai, vous avez raison, ils devraient avoir l'obligation de porter le masque. De toucher maintenant je ne sais pas quoi, les marchandises. La propagation du virus se fait principalement via un contact étroit en parlant. Donc quand je parle, j'ai un peu de liquide qui sort et là-dessus, il y a le virus qui va affecter la personne vis-à-vis de moi. Donc c'est potentiellement possible de s'infecter via une surface, mais là, il faudrait quand même que quelqu'un a craché dessus et que vous le léchez pour s'infecter. Donc en fait, c'est vraiment moins probable. Déjà, si vous nettoyez vos mains avec du savon ou de l'alcool, c'est déjà bien. Et si vous touchez quelque chose, comme toujours, même avant la crise, ne touchez pas vos yeux, votre nez ou votre bouche. Alors avec le port du masque, déjà, vous pouvez uniquement toucher vos yeux. Si vous évitez tout ça et vous nettoyez vos mains, le risque est pratiquement inexistant. Mais c'est une bonne question de dire, voilà, les gens parce que Corinne parle certainement du 3G qui va se mettre en place au début de l'année prochaine. Il y a encore des questions sur ça et comme on avait dit, pas tout est clair. Il y a des discussions dans le conseil de gouvernement, auprès des ministres, dans les ministères aussi chez nous, sur des mesures ou des mesures supplémentaires à mettre en place pour faire ça. Et ça sont certainement des choses qui sont en discussion de ça. Mais a priori, il faut dire que si
vous maintenez les distances, si vous maintenez aussi le port du masque, je dirais le risque d'infection dans un magasin est très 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 minime. Et on n'a pas vu il n'y a pas vu des classeurs qui sont réalisés maintenant dans un magasin par des personnes différentes. Là où on voit la propagation du virus, c'est sur le travail. Je prends un café avec mon collègue, et surtout à la maison, et surtout les fêtes de famille, où toute la famille vient ensemble, il y a une dizaine, une vingtaine de personnes, il y a une ou deux personnes qui ont le virus, et c'est la propagation du virus, parce que là on est très proche, et il n'y a pas de protection. Si moi je bois un verre de champagne avec ma famille, c'est difficile de garder ses distances et de garder le masque. Donc le problème, il n'y a pas un grand problème dans les magasins pour les visiteurs ou les clients. Par contre, les magasins, c'est comme toujours aussi dans les laboratoires ou sur les places de travail, dans les bureaux comme chez nous. Si moi je suis tout seul dans mon bureau, le risque est très minime. Mais si je prends un café avec mon collègue, je reprends mon masque et il y a un risque d'une infection d'une personne à l'autre. Et c'est pour ça que le 3G, que nous, ça fait déjà des semaines qu'on applique le 3G, c'est un risque qu'on court, mais c'est aussi une liberté qu'on regagne pour que je puisse finalement prendre un café avec mon collègue. Hein. Donc, et ça, c'est juste toujours une analyse de risque qu'il faudrait faire. Qu'est-ce qui est vraiment nécessaire ou qu'est-ce qui est approprié de laisser tomber et de s'ouvrir à une certaine incertitude ou à un certain risque. Pour le moment, il faudrait vraiment voir avec les chiffres qui montent pour ne pas potentiellement demander d'installer plus de barrières ou de revenir vers d'autres gestes barrières qu'on avait dans le temps. Mais ça sont des discussions qui sont en cours et qui sont menées maintenant sur différents niveaux et que finalement la politique doit trancher et prendre ses responsabilités. Mon certificat de vaccination viendra bientôt à échéance puisque la France vient de diminuer la durée de validité du pass sanitaire à 7 mois après la deuxième dose de vaccination. Le certificat sera-t-il également invalidé dans ce délai au Luxembourg? Donc il y a beaucoup de discussions sur ce sujet et par coïncidence, je suis aussi dans des groupes de travail européennes où j'ai participé à l'école où j'ai représenté le Luxembourg. Il y a beaucoup de discussions, il y a des pays qui veulent maintenir les 12 mois, notamment le Luxembourg. Il y a des pays qui veulent aller sur 7 mois, d'autres sur 9 mois. Il y a encore des discussions à mener. Finalement, il y a un consentement, je dirais, européen pour faire quelque chose. Ça va venir, mais je dirais probablement, il y a, comme toujours dans la santé, il y a des recommandations par l'Europe, mais chaque pays est responsable et aussi, peut aussi trancher et mettre en place des mesures plus sévères que recommandées ou par les directives de l'Europe. Donc chaque pays est libre à dire, voilà, moi je dis 7 mois, 9 mois, 12 mois. Et il semble que, pas uniquement la France, mais aussi les Autrichiens vont passer à 9 mois ou 7 mois. Ça veut dire que si on fait le scan du barcode en France, après 8 mois, vous êtes rouge en France. Le Luxembourg, en ce moment, je pense qu'on va maintenir les 12 mois, à voir ce que ça donne les prochains jours et les semaines. Vous êtes rouge en France, mais vous êtes encore vert au Luxembourg. Donc ça pourrait se faire. Parce que la réglementation est une autre dans chaque pays. La même chose qu'il y a des pays, par exemple, je pense maintenant aussi le Portugal, par exemple, qui demandent que vous êtes vacciné et testé avant de prendre un avion pour aller à Lisbonne. Donc en fait, là, ils ont augmenté leur safety level sur une vaccination plus un test. Et là, ils vont adapter leurs applications respectives. Le code barre, le QR code est toujours lisible par chaque application. Mais par contre, dans un pays, vous pouvez être rouge et dans un autre pays, vert. Pour vraiment revenir sur les 7 mois ou 9 mois, ça c'est aussi une raison, hein, non négligeable, mais pas médicale, pour qu'on offre aussi un booster pour d'autres personnes, parce que maintenant, si vous allez maintenant, je ne sais pas où, en France ou en Autriche, et vous avez besoin d'avoir un pass sanitaire ou la dernière dose de moins de 7 mois, vous pouvez aussi le faire au Luxembourg jusqu'à maintenant. Et bon, à voir pour le futur, ça dépend vraiment de la pandémie, de l'évolution de la pandémie et aussi des restrictions des différents pays. Vous le savez tous, le Luxembourg est très ouvert, on n'a jamais voulu fermer les frontières. Bon,
on n'a jamais fermé les frontières. C'était l'Allemagne qui a fermé les frontières, mais on essaie toujours de maintenir le flux des personnes, surtout aussi non négligeable de nos amis de l'Allemagne, de la France et de la Belgique, des gens qui travaillent ici, euh, et de ne pas intervenir et d'ajouter des problèmes au mode de vie et au mode de travail des personnes. Philippe demande, les prochains vaccins seront-ils modifiés pour s'adapter aux variants? Oui, tout à fait. Déjà, au début de l'année, ou mars-avril, il y a BioNTech, Pfizer, AstraZeneca et Moderna qui ont annoncé qu'ils ont essayé de mettre les variants de la version anglaise et aussi le Delta maintenant dans des vaccinations de variants. Ça, c'est relativement facile à réaliser techniquement, hein. C'est presque comme éditer un document Word. Donc ça, c'est relativement facile. Dans quelques semaines, vous l'avez fait, hein, pour synthétiser ça, parce que le process est connu. Par contre, l'autorisation, la mise sur le marché, vous devrez à nouveau faire la même demande et faire les mêmes démarches pour prouver que ce vaccin, parce que vous avez changé quelque chose, donc c'est un autre vaccin, et déjà n'est pas mortel ou n'est pas mal pour la personne et prouve que ce vaccin a un impact important contre ce virus. Donc vous devez passer aussi par les étapes de la mise sur le marché, réglementaire et de la législation qui sont non négligeables, qui prennent beaucoup de temps. Et c'est pour ça aussi que j'espère aussi si Omicron devient de plus en plus important, et si c'est 10 fois, 12 fois, ou je pense 17 fois que j'ai lu hier soir, plus infectieux, ça veut dire qu'on va infecter 17 fois plus de personnes. Donc forcément, il y a beaucoup plus de personnes qui vont tomber malades et qui vont devoir aller à l'hôpital. Et ça va poser des problèmes partout dans le monde. On va à nouveau essayer d'accélérer au maximum et diminuer le temps de la mise sur le marché pour ces vaccinations modifiées, et afin que chacun puisse profiter le plus vite possible de cette modification. Et comme Philippe le suggère, si vous êtes vacciné avec un vaccin modifié en fait, qui contient maintenant Omicron ou Delta, vous êtes encore mieux protégé. Avec la vaccination qu'on a actuellement, vous êtes déjà vacciné. Quand vous êtes vacciné, vous êtes déjà protégé. Vous êtes déjà bien préparé et bien protégé, pas à 100%, mais vous ne tombez probablement pas malade. Et ça réduit aussi le taux de propagation, le taux d'infection de vous-même. Mais avec un vaccin modifié, ça baisse encore le nombre de personnes qui sont infectables et qui deviennent malades. Julien a dit, on parle de la différence de mort de l'année dernière par rapport à cette année. On ne le doit pas plutôt parce que le variant Delta est moins mortel, au lieu de nous dire que c'est grâce à la vaccination? Non, c'est pas que le Delta est moins mortel, pas du tout. Il faut vraiment dire que, déjà, il faut dire que qui meurt en premier lieu, c'est les gens les plus vulnérables. Et donc, on voit qu'il y a beaucoup de gens qui meurent chaque année, hein. Ça, c'est la vie. Beaucoup de gens à un certain âge ou avec certaines conditions vont mourir chaque année. Il y a des centaines de personnes qui meurent chaque année dans des centres, dans des maisons de soins au Luxembourg, par exemple. Ça, c'est pas anormal. Mais on a vu une augmentation forte de l'année 2020 vis-à-vis des autres 3, 4, 5 années passées. Donc ça, c'est certainement dû au virus, pardon. Le Delta a la même pathogénité, donc il est aussi mortel que le Wuhan et les autres. Ça, c'est prouvé par le nombre, hein. Ça, c'est facile à dire. Vous prenez 100 personnes infectées par Delta, 100 personnes infectées par la version anglaise, 100 personnes infectées par le Wuhan, et vous regardez combien de gens sont morts. Là, la différence de Delta, c'est qu'il est beaucoup plus infectieux. Donc, je pense que ce qui parle le plus, c'est qu'au début de la crise, avec le Wuhan, le variant au début, il y avait une personne du foyer qui était infectée, mais sa femme, les enfants n'étaient pas infectés. Maintenant, on ne le voit pratiquement plus. Si une personne du foyer, si le père est infecté, il va infecter ses enfants et aussi sa femme. Donc là, vous voyez la différence entre les infections.
forcément, si vous infectez plus de personnes, vous allez aussi trouver beaucoup plus de personnes qui vont tomber malades et plus de personnes vont aussi mourir. Donc c'est juste mathématique, c'est juste une bête règle de tri pour faire le calcul. Donc c'est prouvé que le delta n'est pas plus mortel et plus pathogène, mais les plus infectieux. Donc plus de personnes sont infectées vis-à-vis au variant avant. Et il semble que Omicron est aussi encore plus infectieux que Delta. Déjà ça va nous poser un problème parce que encore plus de personnes vont être infectées en même temps. Mais il semble que la pathogénité de Omicron semble être le même que pour les autres variants, ce qui n'est pas anormal parce qu'un virus, qu'est-ce qu'il veut, hein? Si vous êtes le virus, vous voulez survivre, vous voulez vous reproduire au maximum et infecter un grand nombre de personnes pour qu'ils puissent encore que vous pouvez vous reproduire de plus en plus. Donc c'est toujours mauvais pour un virus si le corps, son hôte va mourir trop vite. Par exemple, pour Ebola, c'est un problème pour le virus parce que les gens vont mourir après 3 jours, 3-4 jours. Et après 3-4 jours, les gens ne peuvent même plus infecter une autre personne parce qu'ils sont morts. Donc pour le coronavirus, vous restez à vie, pour une grande partie des gens. C'est une minorité de gens qui vont mourir. Donc vous restez en vie et vous pouvez infecter beaucoup de gens. Et donc au fur et à mesure, on s'attend que l'infectivité s'améliore parce que le virus s'adapte à son hôte, donc en fait à nous, parce que ce virus vient des bêtes, donc en fait je ne sais pas comment on dit en français, ça m'échappe, mais en fait il s'adapte à son nouveau hôte, l'humain. Et la pathogénité, ça c'est pas le premier but de ce virus. Et donc on pourrait estimer qu'on voit de plus en plus de variants qui sont beaucoup plus infectieux, mais pas nécessairement beaucoup plus pathogènes. Loredana dit: une femme qui essaye déjà d'avoir un bébé doit faire une pause afin de se faire vacciner et après recommencer à concevoir. Le gouvernement luxembourgeois peut-il garantir qu'il n'aura pas de conséquences sur le développement du bébé? Ce qu'il faut dire, c'est par précaution qu'on dit, si vous voulez tomber malade, je voulais dire enceinte, c'est aussi d'une certaine façon une maladie, c'est ça ce que je voulais dire. Si vous essayez d'avoir un bébé, les premiers mois sont cruciaux. Parce que là, si vous tombez enceinte, le petit bébé qui se développe doit s'attacher dans votre utérus, et afin de ne pas intervenir dans cette mesure et dans ce développement, on ne veut pas vacciner. Parce que comme j'avais expliqué, le vaccin, ça veut dire qu'on va montrer un intrus et votre corps va lutter contre cet intrus et va développer une réponse immunitaire qui va vous faire malade un petit peu parce que vous allez avoir de la fièvre, d'autres symptômes légers, mais ces symptômes pourraient avoir des effets négatifs sur le développement de votre nouveau bébé. Et c'est pour ça qu'on dit, voilà, ne vous faites pas vacciner dans cette phase précaire, mais faites absolument vous vacciner après 3 mois, parce que là, après 3 mois, tout le monde qui connaît des personnes, qui se connaît avec des femmes enceintes, des bébés, sait que là, il y a une phase cruciale qu'on a dépassée. C'est là où vous devez vous faire vacciner, parce que là, si vous êtes infecté après, ça pourrait avoir des conséquences pour vous et pour votre bébé, parce que vous êtes, dans une certaine sorte, vous êtes une personne vulnérable. Hein. Dans ce cas-là, pendant votre temps de porter le bébé. Donc ça, c'est important. Donc, ne pourrait-on attendre d'avoir plus de recul sur ce point? On a beaucoup de recul sur ce point parce qu'il y a des milliers de personnes ou de femmes enceintes qui ont été vaccinées. Ce qu'on a vu que c'est très très bien parce qu'à la naissance du bébé, le bébé a des anticorps contre le virus. Donc lui aussi, il est protégé contre le virus. Vous vous protégez aussi, et le fait de ne pas tomber malade est bien pour vous et le bébé, parce que vous le savez, si vous tombez malade pendant que vous êtes enceinte, on a un range très limité de médicaments que vous pouvez prendre afin de ne pas avoir pas au détriment du bébé ou de vous. Donc vous êtes très limité
pour les traitements pendant que vous êtes enceinte. Donc en fait, c'est vraiment important de ne pas tomber malade du coronavirus pendant que vous êtes enceinte. Est-ce que le gouvernement luxembourgeois peut-il garantir qu'il y a des conséquences sur le développement du bébé? Personne ne peut garantir quelque chose. Ce qu'on voit, que la vaccination n'a pas un impact, n'avait jusqu'à présent aucun impact sur la maman ou le bébé. Mais ce qu'on a vu, une infection pendant ce temps-là a eu des conséquences pour la maman, potentiellement sur le bébé, avec le long Covid et des infections et un problème de développement potentiel. Donc c'est beaucoup plus grave de ne pas... bon, en fait, c'est vraiment... vous jouez vraiment avec votre vie, votre futur et le futur de votre bébé. Si vous risquez d'être infecté et si vous ne prenez pas le vaccin après 3 mois d'être enceinte. Donc faites-vous vacciner, parlez avec votre gynécologue et ensuite faites-vous vacciner, soit avant d'essayer de tomber enceinte, soit après 3 mois de porter le bébé. Janine, elle dit, la vaccination pour les enfants est-elle réellement nécessaire? Pourrait-elle avoir un impact sur la croissance des enfants et adolescents? Ne pourrait-on attendre d'avoir plus de recul sur ce point avant de vacciner à nouveau le recul? Donc en fait, la vaccination pour les enfants est-elle réellement nécessaire? Moi je pense oui, parce qu'avec les variants qui sont beaucoup plus infectieux, comme on avait discuté maintenant, on ne va pas pouvoir éviter que les enfants tombent malades et propagent le virus. Donc, a priori, il faudrait vacciner un maximum de personnes pour vraiment essayer d'éliminer ce virus de notre population. Donc oui, je pense que la population, si on regarde aussi, il y a une grande population des personnes en dessous de 12 ans, des enfants. Je ne pense pas qu'il faudrait faire vacciner les enfants de 1 ou 2 ans, mais quand même les enfants qui font partie de la vie sociale, qui sont à l'école, par exemple. Donc je pense que ça c'est une bonne chose. Et à nouveau, comme j'ai dit, je ne sais pas si c'était maintenant en français ou au luxembourgeois que je l'ai dit, mais je favorise toujours de vacciner mon enfant que de laisser la chance que mon enfant est infecté par le virus, parce que la vaccination, on connaît bien le mécanisme, on sait très bien ce que la vaccination fait. Par contre, le virus, il y a une infection avec le virus vient, il a beaucoup de protéines et beaucoup de choses qu'il fait, qui sont plus ou moins, il y a des choses qui ne sont pas connues à nous et aux chercheurs. On ne sait pas trop qu'il fait. Il y a le problème de long Covid, que beaucoup de gens ont des problèmes maintenant. Et donc, je ne laissais pas la chance à mon enfant de se faire infecter par le virus. La question, ne pourrait-on attendre d'avoir plus de recul sur ce point avant de vacciner les plus jeunes? Ce qu'on a vu, comme j'ai dit, la première vaccination du vaccin avec un ARN, avec le BioNTech Pfizer, se faisait en mars 2020. Donc on a déjà 1 an et demi de recul de vaccination. On a déjà plusieurs mois de recul de vaccination sur les enfants dans les études cliniques qui ont été menées. Et on a plusieurs semaines de recul sur les vaccinations qui ont été menées, notamment aux États-Unis, où le vaccin est vacciné depuis plus qu'un mois, même des semaines et des mois. Donc je pense que c'était même octobre ou avant. Donc on a un recul sur ça, et c'est qu'il faut dire que les enfants ont moins de symptômes secondaires après la vaccination, donc mal à la tête, fièvre et tout ça, ça semble se passer mieux que les plus âgés. Et il semble aussi qu'ils sont bien protégés parce qu'ils ont un système immunitaire très à la pointe, encore en développement mais à la pointe, donc ils réagissent très bien. Juste pour vous dire que si vous avez des enfants, il y a beaucoup d'enfants, au Luxembourg, il y a beaucoup de vaccinations qui sont faites déjà à l'âge du petit bébé pour faire face à certaines maladies au Luxembourg et dans nos pays ici, pour que les enfants ne tombent pas malades de ces maladies. Donc les bébés sont déjà vaccinés souvent et avec beaucoup. Donc je pense, la majorité des bébés au Luxembourg est vaccinée directement après la naissance, les semaines après. Donc ce n'est pas la première vaccination pour un enfant, ça il faut le dire. Et il faut dire qu'à chaque fois qu'il y a un médicament ou un vaccin qui est mis sur le marché, il y a une revue qui s'appelle la pharmacovigilance, qui revoit chaque cas avec des symptômes et des problèmes secondaires pour analyser si c'est lié à la vaccination ou pas. Et si c'est lié à la vaccination,
Au pire des cas, la Medicine Agency, donc l'EMA, le European Medicine Agency, va retirer le médicament ou le vaccin ou va dire des indications comme il ne faudrait pas donner ça à des gens avec des yeux bleus. Donc ça se fait en permanence pour chaque médicament, pour chaque vaccin qui est sur le marché en Europe, jusqu'à la fin de sa vie de ce médicament, il y a une surveillance en permanence. Y a-t-il du graphène dans les vaccins? À mon avis, je ne pense pas, surtout pas dans des ARN. Je ne pense pas qu'il y a du graphène. Il y a du PEG là-dedans parce que ça, c'est quelque chose qui essaie de coller des choses ensemble. Mais le graphène, je ne pense pas. Mais il faudrait revoir et il faudrait voir sur le manuel. Je ne suis pas au courant qu'il y en a. Qu'en est-il des dérèglements hormonaux chez les femmes? Moi, je ne vais pas vous dire des bêtises. Les femmes ont ça toujours, hein, en fait. Pas pour être sexiste, mais il y a les cycles le cycle de la femme, le cycle par mois, qui fait qu'il y a, pas un dérèglement, mais c'est un up and down avec les hormones de la femme, qui se fait toujours. Le vaccin n'a a priori aucune importance, ne joue rien sur ce sujet. Ce que le vaccin fait, il est injecté dans votre muscle ici du bras. Vous pouvez aussi le faire ailleurs, mais a priori dans le bras de votre muscle ici. Tout est injecté là, dans la cellule. En fait, le spike protein est produit dans votre cellule. Il est montré aux cellules blanches pour se préparer, pour lutter contre cet intrus, pour préparer une réponse immunitaire. C'est vrai qu'il y a une inflammation de ce côté, il y a une réponse immunitaire qui se fait dans votre corps, mais ça ne va pas complètement dérégler et bouleverser vos hormones. Ça se peut, les 2, 3, 4 jours après la vaccination, qu'il y a des symptômes, qu'il y a des choses, que vous êtes un peu, je dirais, déséquilibré, mais ça devrait revenir au normal après quelques jours. Donc en fait, juste pour vous dire qu'il n'y a aucune indication qu'il y a des effets long terme d'une vaccination. On a fait beaucoup de vaccinations. Les premières vaccinations ont été réalisées il y a plus que 200 ans. Il n'y a aucune indication qu'un vaccin aurait un effet à long terme, qu'après 20 ans, vous avez des problèmes parce qu'il y a eu une vaccination il y a 20 ans. Ça n'existe pas pour aucun vaccin. Et donc, pour celui-ci non plus, d'autant plus qu'on connaît le mécanisme de la vaccination, on sait très bien ce que ça fait et ce qui est injecté dans votre corps, donc en fait l'ARN, hein, la partie du mRNA, du spike protein, ça dure 2-3 jours dans votre cellule et ensuite la cellule détruit ce bout de mRNA. Donc, ensuite, tout est parti dans votre corps et il n'y a plus de stimulation de votre système immunitaire, il y a juste tout ce que le système immunitaire a créé comme préparation à cet intrus qui vous reste. Donc une mémoire immunitaire reste et au-delà, rien. Vanessa dit, aujourd'hui, est-il possible d'évaluer si le vaccin deviendra systématiquement renouvelable dans le temps? Exemple, tous les 6 mois, et si oui, est-ce qu'on est en mesure d'évaluer les risques sur l'organisme des vaccinations à répétition, notamment avec les vaccins de type ARN? Déjà, personnellement, je ne pense pas qu'on va devoir faire ça tous les 6 mois. On voit qu'on le fait par précaution maintenant. On le fait par précaution parce qu'il y a des nouveaux variants qui arrivent. On le fait par précaution surtout pour les gens vulnérables et à haut risque, pour qu'ils ne tombent pas malades et qu'ils ne vont pas mourir. Je pense personnellement, très fortement, comme virologue, qu'on est toujours bien protégé, même 6 mois après la deuxième dose. Mais on est mieux préparé encore et protégé si on prend un booster. C'est important de le prendre maintenant parce qu'on est en plein milieu d'une autre vague dans la pandémie. Le virus est partout, il est beaucoup présent. Il y a encore des variants qui vont venir dans le temps d'autres pays où le taux de vaccination est moins élevé, donc plus de propagation du virus et plus de chances et de risques qu'un nouveau variant se forme. Donc il ne faut pas prendre ces chances maintenant. Donc il faudrait vraiment prendre pour être better safe than sorry, hein, de prendre la vaccination pour le mieux se protéger qu'on puisse.
Ça, c'est ce qu'il faut le dire. Mais la pandémie, le développement de la pandémie, le développement de la propagation du virus nous dira dans le futur s'il faut répéter après 6 mois ou après 6 ans. Donc je pense que personne ne peut vraiment répondre à ça. Ça dépend vraiment du développement et de la progression de la pandémie. Donc, est-ce qu'on est en mesure d'évaluer les risques sur l'organisme de vaccination à répétition, notamment avec les vaccins de type ARN? Je pense oui, pour une grande partie. Comme j'ai dit, vous êtes vacciné, l'ARN rentre dans votre cellule. Pendant 2-3 jours, on fait des protéines. Et ensuite, l'ARN est détruit par votre cellule. Et ensuite, vous gardez juste une immunité, une préparation sur cette maladie. Donc, il n'y a pas d'autre chose qui se font dans votre corps. Donc, c'est ça ce qu'on voit. Donc, oui, je pense qu'il n'y a pas d'effet. Et je pense même si on vous injecte 3 fois par semaine, les effets, il y a des effets transitoires que le corps fait une réaction sur l'intrus qui est dans votre corps. Mais il gère bien l'intrus. Après 2-3 jours, c'est fini. Et il n'y a pas de problème. Donc, moi, je pense personnellement qu'il n'y a pas de grands risques sur le futur ou sur des vaccinations répétées. Par contre, pourquoi est-ce qu'on ne fait pas, et peut-être que Vanessa vise sa question sur le fait qu'avec AstraZeneca, moi je suis vacciné avec AstraZeneca, on ne me donne pas un 3e AstraZeneca, donc un vecteur. Et la raison, c'est avec Johnson ou AstraZeneca, même chose. Et pourquoi est-ce qu'on ne donne pas une 3e dose ou un booster avec un vecteur? La raison, c'est que avec le vecteur, vous donnez ça et la première fois, vous injectez le vecteur avec le contenu du coronavirus. Vous faites une réaction sur le coronavirus, comme j'ai dit, mais vous faites aussi une réaction immunitaire sur l'intrus du vecteur. C'est un vecteur. Le vecteur, c'est un adénovirus, un virus d'un singe qui ne vous fait pas du mal, mais votre corps le reconnaît comme intrus et fait une réponse immunitaire. La deuxième vaccination avec AstraZeneca, le corps connaît déjà une partie de tout ce qui est coronavirus ou SARS-CoV-2 et il reconnaît aussi le vecteur parce qu'il y a 4 semaines ou 12 semaines au début, le corps a été injecté avec cet intrus. Donc il fait aussi une réaction immunitaire sur ce vecteur. Si on donne maintenant une 3e dose, on risque que votre réponse immunitaire est beaucoup plus élevée pour le vecteur que pour le coronavirus, le SARS. Et donc c'est pour ça qu'on a dit et qu'on dit, voilà, on va donner comme booster uniquement un ARN, dans le futur potentiellement aussi un vaccin basé sur des protéines, pour éviter que vous êtes mieux protégé contre le vecteur de l'adénovirus que sur le corona SARS-CoV-2. Driss dit, pourquoi interdire aux médecins de traiter notamment ivermectine, chloroquine, azithromycine, zinc dès le début des symptômes pour descendre rapidement la charge virale? Donc Driss, ça c'est simple, parce que ça sert à rien. Ça c'est un grand problème. On a testé, qu'est-ce qu'on fait s'il y a une nouvelle maladie qui arrive? On fait le drug repurposing. Donc on regarde ce qu'on a à l'étagère, quels sont les médicaments disponibles sur le marché. Donc un médicament disponible, vous pouvez le prendre et vous pouvez, parce qu'il a montré qu'il est sécurisé, qu'il est bien, le médicament, vous pouvez le prendre, vous pouvez faire une demande d'une utilisation off-label, donc en fait un médicament qui est fait pour traiter une certaine maladie, vous pouvez dire voilà, il y a une indication que ce médicament aurait un effet positif pour un traitement contre le coronavirus. Donc vous pouvez le prendre, vous le donnez à un patient comme ivermectine ou chloroquine et vous regardez ce que ça donne. Et au début, on a vu que oui, que ça aurait un impact positif, mais c'était juste un petit nombre de personnes. Et si on a des vraies études avec beaucoup plus de personnes, pour avoir vraiment une belle vue dessus, ont montré que ça n'a pas un effet positif pour le patient. Mais par contre, la chloroquine ou ivermectine, par exemple, la chloroquine, c'est un médicament qui bloque des choses dans votre cellule. Et donc, le fait de bloquer ça c'est pas bien pour le virus, mais c'est encore moins bien pour votre cellule. Donc, l'effet est beaucoup plus grave pour vous-même que contre le virus.
Et donc, de ce côté, ça n'a pas abouti à grand-chose. Il y a aussi le remdesivir qui semble qui a un impact plus important, pas super élevé, mais là, c'est différent parce que le remdesivir, c'est un médicament qui est dédié, en fait, qui touche uniquement le virus, mais qui ne touche pas vos cellules. Et là, il n'y a pas cet effet négatif pour vous-même, parce que vous pouvez mourir si vous avez de la chloroquine. Hein. Donc, en fait, de ce côté, ça ne sert à rien. Et c'est juste des études cliniques qui ont démontré les effets positifs et négatifs. Et pour tout cela, on a pu démontrer par les sciences que ça ne vaut pas la peine et que ça ne marche pas et que c'est beaucoup plus négatif qu'il y a du positif de ce côté. Et c'est pour ça qu'on ne traite pas ou plus les gens avec ivermectine et chloroquine. Je sais qu'il y a beaucoup de gens qui disent il faut le faire et c'est bien, et c'est du zinc, prendre le zinc pour stimuler et supporter mon système immunitaire, mais ce n'est pas ça qui va sauver les vies. Il y a d'autres médicaments qui sont sortis. Il y a les médicaments des anticorps, des monoclonal antibodies, donc des anticorps monoclonaux. Ce sont des anticorps qui sont spécifiques aux protéines du virus, qui vont neutraliser, qui vont se rattacher au virus et qui vont intervenir au niveau que le virus ne puisse plus accéder à la cellule. Donc si vous avez des virus dans votre corps, il est neutralisé. Ça marche bien, ça a un effet et ça marche aussi très très bien pour les gens à l'hôpital pour qu'ils ne deviennent pas encore plus malades. Et il y a d'autres médicaments qui réagissent maintenant, les médicaments de Merck ou les médicaments de Pfizer qui ont été prouvés dans des études cliniques d'avoir un effet positif pour les personnes infectées. Et ceux-là, ils sont maintenant sur le marché. Bon, il y a une mise sur le marché d'urgence, mais ceux-là ont prouvé un effet ou un impact important et donc qui n'a pas été prouvé par ivermectine ou chloroquine. Donc ça, c'est la raison pourquoi on ne l'utilise pas. Antonio dit les mutations du virus Covid auxquelles nous devons faire face ne semblent pas s'amoindrir dans le temps. A-t-on des informations ou des perspectives sur ce point? Exactement, Antonio. Si on regarde du point de vue virologique ou génétique du virus, le virus, c'est un des virus les plus simples au monde, plus petit, très petit aussi. C'est qu'il rentre dans votre corps, il rentre dans la cellule, il fait, à l'aide de la cellule, il fait les protéines viraux et il fait une réplication de son génome. Et pendant cette réplication du génome, il fait des erreurs. Et ça, c'est vraiment très malin, comme j'ai dit, très intelligent, parce que comme il fait des erreurs, qui sont des mutations, il fait que certains virus ne peut plus survivre, ne sert à rien, parce qu'il y a trop d'erreurs. Et il y a des virus qui sont plus adaptés. Donc ils puissent mieux infecter les gens, puissent mieux se propager. Donc en fait, ça c'est normal, c'est la vie, et c'est le mode de vie, de survie de ce virus. Donc il fait toujours des mutations. Là où on doit faire face, où c'est un peu plus important, important, c'est vraiment de veiller sur les variants. Un variant, c'est une accumulation de plusieurs mutations sur des places clés dans le génome. Par exemple, dans le protéine spike, qui favorise le rattachement plus vite, plus facile à nos cellules. Et c'est ça ce que le delta fait plus ou mieux que le variant de la Chine. Et c'est que Omicron fait encore mieux que le delta. Donc, il faut s'attendre, parce qu'on parle d'une pandémie, le virus est partout dans le monde. Tant qu'il y a tellement de gens non vaccinés et tant qu'il y a tellement de virus dans la population, il faut s'attendre qu'il y a toujours des variants qui vont arriver. Il y a des mutations qui se font chaque jour dans le corps des personnes infectées. Et donc les variants vont arriver. Et c'est pour ça que Gavi, en fait, et l'OMS, donc ou WHO, donc le World Health Organization, poussent très fortement à donner des vaccins aussi aux pays moins développés, qui n'ont pas l'argent à s'acheter une deuxième, troisième, quatrième dose, à dire voilà, écoutez, vous êtes quand même bien protégés avec 2 doses, on est OK pour faire une troisième, mais maintenant il faudrait quand même donner aussi la possibilité à d'autres gens, d'autres pays, à se faire vacciner au moins 2 fois pour vraiment
éviter que le virus se propage encore plus et pour éviter qu'il y a des nouveaux variants qui vont arriver. Et ça, c'est quelque chose d'important de comprendre. Donc, en fait, c'est pas que si maintenant le Luxembourg achète tous les vaccins et fait vacciner à 100% la population du Luxembourg 5 fois, ça se peut qu'on n'a pratiquement pas de virus ou pas de virus au Luxembourg, mais ça ne sert pas à grand-chose parce que dès que la mamie qui a 85 ans et où l'immunité diminue un petit peu, elle va se faire infecter potentiellement par d'autres personnes qui sont infectés parce qu'autour de nous, il y a beaucoup de gens qui sont encore infectés où il y a beaucoup de propagation de virus. Juste pour vous donner une indication, on parle toujours d'un taux de 75%, 80% dans les pays de l'Europe développés. Aux États-Unis, on est plus ou moins à 50% uniquement, même pas 60%. Et en Afrique, on est en moyenne, on est en dessous de 10%, donc à 7%, environ 7% de la population de l'Afrique qui est vaccinée. Là aussi, il faut dire que c'est une honte qu'on n'arrive pas à faire vacciner, à mettre à disposition beaucoup plus de vaccins à ces personnes qui ont besoin de ce vaccin et pour leur survie et pour protéger eux-mêmes et leurs proches. Marie dit, vous me donnez votre mot que je n'aurai pas de réaction mortelle à cause du vaccin. Bon, ça c'est toujours difficile de donner une garantie, mais oui, je pense vraiment que les chances de mourir vraiment à cause d'un vaccin sont minimales. Hein. Comme j'ai dit, il y a des cas où des gens sont morts, où on ne peut pas exclure que c'est à cause que la vaccination a joué un rôle. Mais là, on parle des gens qui ont plusieurs morbidités, plusieurs maladies, donc qui étaient déjà très malades, qui avaient d'autres problèmes. Et de ce côté, il faudrait voir si vous êtes une personne qui n'a pas d'autres conditions, d'autres maladies, des maladies chroniques ou autres, je ne pense pas qu'il y a un grand risque que vous allez mourir de ce vaccin. Le taux de mortalité est vraiment... Et comme je dis, les cas qu'on a vus partout dans le monde, déjà, il y a très peu de cas où on pourrait voir une connexion. Et même avec une autopsie, on n'a pas pu résoudre ce mystère de dire, voilà, oui, c'est vrai, cette personne est morte à cause du vaccin. La seule chose qu'on a pu voir dans certaines personnes, c'est que le fait qu'on a donné ce vaccin, que la personne a fait une réaction immunitaire, ce qui est normal après le vaccin, a aidé ou a été au détriment de sa situation normale ou précaire. Il est mort parce que la situation était tellement mauvaise pour lui. Donc oui, il faut vraiment, si vous avez des soucis, parlez à votre médecin. Surtout si, par exemple, j'ai dit des maladies, d'autres maladies, mais par exemple pour le diabète, si vous êtes infecté par le virus, vous vous en sortez moins bien. Hein. Vous tombez beaucoup plus malade et vous avez beaucoup plus de chances de passer à l'hôpital que si vous êtes vacciné. Si vous êtes vacciné, vous tombez pratiquement pas malade et certainement vous n'allez pas à l'hôpital. Donc, de ce côté, à nouveau, il faudrait dire, faites-vous vacciner. Il faut dire au Luxembourg, on a un accès vraiment très facile au vaccin. Prenez un rendez-vous, en dedans de 20 minutes, vous sortez du centre de vaccination. Avec votre vaccination, vous êtes à la maison, c'est bien, vous recevez votre certificat, tout est bien et gratuit. Donc, pour moi, ça c'est le seul truc. De tester toutes les choses, de faire tout ça, de faire un 3G, 2G. Il y a des choses que la politique doit faire, il y a des choses du point de vue santé sanitaire qu'il faut faire. Mais pour éviter d'autres mesures, pour éviter un lockdown, je vous prie vraiment de vous faire vacciner et de vacciner un maximum de personnes au Luxembourg pour éviter d'autres mesures qui sont aussi graves. Parce que si je perds mon travail, je suis aussi dans une situation très précaire et ça sont des conséquences que ça va avoir. Les conséquences d'un lockdown sont énormes. Vous voyez ça en Australie, à la Nouvelle-Zélande, où ils étaient dans un lockdown des mois et des mois. C'est pas uniquement horrible pour l'économie, mais aussi horrible pour votre santé mentale. Il y a plein de problèmes qu'on peut éviter avec 2 ou peut-être 3 simples doses de vaccination.
Et pour terminer, je vois que c'est plus ou moins 6 heures maintenant. 7 heures déjà, oui, voilà. En principe, on fait de 5 heures à 6 heures. Donc, euh, excusez-moi ça. Mais faut dire, faites-vous vacciner. Et en fait, pour prévenir aussi de ce côté d'autres mesures, hein, pour dire, voilà, au gouvernement et aux décideurs, de dire, allez, on n'a pas besoin d'un lockdown, on n'a pas besoin d'autres mesures plus sévères et on veut garder les libertés qu'on a maintenant euh, sans aller dans une direction où que ça dépasse vraiment et qu'on a des grands problèmes dans le système sanitaire, en fait dans le système des hôpitaux. Je vous prie aussi à partir de la semaine prochaine de participer à notre semaine de tests. Participez, faites deux tests en dedans de 4 jours ou 3 ou 4 jours la semaine prochaine, ensemble avec nous. On va être aussi en live sur ça. Pour vous tester 2 fois, animez vos proches et vos amis à se faire tester aussi. Euh, passez à la pharmacie avec votre bon que vous avez reçu pour récupérer les tests et faites-vous tester ces 2 fois pour vraiment, et j'espère qu'on puisse, mon vœu, en fait, ouais, c'est le vœu pour Noël, c'est qu'on puisse diminuer le taux d'infection de 50%. Ça serait quelque chose de jamais vu dans un pays si on pourrait, en dedans d'une semaine, diminuer le taux des nouveaux infections de 50% à l'aide de 2 simples tests rapides réalisés à la maison en dedans de 15 minutes. Donc, je serais très ravi que vous faites les tests, que vous nous envoyez, que vous nous taguez sur les réseaux sociaux, que vous nous envoyez des photos, des choses pareilles qu'on a prévues, et que vous participez et qu'on puisse vraiment réduire le taux des nouvelles infections dans le futur afin d'éviter d'autres mesures plus sévères et de pouvoir fêter Noël et le Nouvel An avec nos proches sans avoir peur ou trop peur qu'il y a beaucoup de gens infectés parmi nous qui pourraient infecter d'autres personnes, notamment les personnes les plus vulnérables, c'est-à-dire les plus âgées, avec souvent lesquelles on fait aussi les jours à venir. Donc, de ce côté, je vous remercie beaucoup. N'hésitez pas à poser les questions, non pas à moi et à nos amis, mes collègues, tous les jeudis sur le Facebook Live et via d'autres canaux, mais n'hésitez pas aussi à contacter vos représentants et les LCGB sur les boîtes mail et sur le téléphone si vous avez d'autres questions, notamment aussi sur le côté organisationnel et administratif avec la mise en place des 2G, 3G qui va venir, qui va vous aider dans le futur à mettre ça en place. Merci beaucoup pour ça. D'autres informations sont toujours disponibles sur nos sites internet, sur impfen.lu et covid19.lu. Consultez ces sites avant d'appeler la hotline qui est très surchargée. Vous risquez de ne pas avoir une réponse à la minute. Donc regardez au début, regardez en avant les sites internet avant d'appeler. Donc je vous remercie cordialement pour tout ça et pour toutes vos questions. Et j'espère qu'on se revoit aussi dans le futur, peut-être dans un autre contexte, après avoir lutté avec succès contre cette pandémie mondiale au Luxembourg. Merci beaucoup et à la prochaine. Au revoir.